Pawuoi Princess, we cuk ke loor në luɔɔr dït yic arëët. Ɣɛn Ajak Deŋ Ciɛŋkɔ̈u në AG Media Production. Ku në ye kööl ë we tɔ̈u we buk ke juër akököl thiekic, akököl wɛɛr bääny thɛɛr, ku jɔl aa ke ye cɔl yandït wën adë ke cïn kɔc cɔɔl ben kɔc kuɔ̈n nïïm, yan ben kɔc piɔ̈th miɛt, në ke ye cɔl bɛ̈n de bääny jöt, ku jɔl aa ke ye cɔl yan tueŋ de Pawuoi Princess, ke tɔ̈ ke cïn Awulian cïn ë bɛ̈ɛ̈i bei wäär ke ye payam, kënë tɔ̈ në nyuak ke jun thɛɛr ku në ëmɛn, ë ke ya Pawuoi payam. Anyïïr atɔ̈ ë ke ye ke jäl cɔl Pawuoi Princess. Ayen kënë ka kɔɔr ba nyic në ye kööl, we cuk ke leec. Ku na kököl tɔ̈ ke buk lɛ̈k wek në ye köölë, aya kököl de Pawuoi Princess. Tɔ̈ ke kë thiekic arëët, ku kë lëk wek tënë wɔ ya akut de AG Media, ka Ajak Guɔ̈ŋ Media Production, yen kek aa kɔ̈k ke loi ajuɛɛr cït kënë, ku ka piɛth arëët, ku we lɛ̈k ajuɛɛr de këpiɛth wën tɔ̈u, ku wɔ ye tɔ̈u na kököl wën bï naŋ kööldä, ku buk ke juiir apiɛth, agokë lɔ në riɛnyda bï bɛ̈n në run tɔ̈ tueŋ në wɔ nïïm, ku jɔl ya ka wën tɔ̈ ë ke bï ke woi në ëmɛn. We cuk ke loor, na kɔɔr ba akököldu ba looi, ke cɔc anyicku ëya. Yuɔp ë maktamda në Juba, ka week, ku kënë akököldu abï bï juiir cït të kɔɔr piɔ̈ndu ye thïn. Ke pɛɛi nïn 8 pen 2 run 2026, ke yen akut de payam Pawuoi ë tɔ̈ ke cï yen nɔm kuööt, man yen ë tɔ̈ ke ya Awulian community ëya, ku jɔl aa nyïïrke, man tɔ̈ ke ye ke cɔl Pawuoi Princess, aake cï kɔc cɔɔl, kɔc wën tɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r piny de Juba, go ya kuɛɛt wääc kɔc ŋuɛ̈n, mïth, bäny ke kanitha, ku jɔl aa kɔc wën adë ke cï keek lɔc ku bï bï jam ke ye kɔc thiekiic, ago ke ye yic thiɛɛt de ciɛɛŋ wën adë ke loi rɔt në ye köölë, ben keek bï jam thïn. Ye kën kënë tɔ̈ ke cïn kɔc ke nïïm kuööt në APT Center, ke biän wën adë ke ben keek yai, man yen tɔ̈ ke cï ya waŋ ye looi në ye ruɔ̈nke, bï dhil looi ku bï bääny jöt bï gäm të ye tëde. Të ŋaŋ riny wën adë ke kën rëër wäär paan ë Jiëëŋ, të wäär yen a wak, ku yen lɔ̈r yen ke jɔ̈ɔ̈r bei, ku bï ke yup yiic, ku bï ɣɔ̈k bï ke nɔ̈k, ke ye kën kënë atɔ̈ ke ya waŋ dït wën adë ke cïn ke ke nïïm dhil kuööt ke riny thii, ku yen ka tɔ̈ ke ye jör lɔ̈ɔ̈r bei. Na ye të thɛɛr ɣɔn ke mapiöör, ku jɔl aa lɔ̈r kɔ̈k wën tɔ̈ ke lɔ̈r ka Awulian. Në ëmɛn ke tɔ̈ ke ya wak, ku tɔ̈ ke yen ye ke cɔl pol ben riny thii ben bï pol. Nyïïr aake tɔ̈ ke cï ke kɔ̈th thɛm në alath wën tɔ̈ ë ke wääc yiic, alath wën tɔ̈ ke bï kɔc ke nyuɔɔth yï ŋa yï ŋa. Në nhuɔɔm de dhëëŋ, ku jɔl aa ke ye cɔl yic thiɛɛt de ciɛɛŋ wën tɔ̈ ke ye nyuɔɔth në diɛt yiic, ke akut wääc ëbɛ̈n aya, kɔc tɔ̈ ke ye ket në kuɛɛt wääc yiic ya ke cï keek cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Dukëët ka Awulian mën tɔ̈ ke ye kɔc wën nyic keek, cïman ya Akɔ̈l ë Dääu, Atem Adolduk, ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k, aake tɔ̈ ya, ku kë tɔ̈ në tɛ̈ɛ̈n ë cïman adë yen, ke bï yic thiɛɛt de kë loi rɔt bï nyuɔɔth në ye köölë. Ye köölë bɔ̈ ke bï yic thiɛɛt de ke ye cɔl kë ye looi wën thɛɛr, bääny wën adë kënë löm ë yic thiɛɛr, ku bï bɛn gam në yic thiɛɛr. Yen ke tɔ̈ ke cïn kɔc akut de Pawuoi Princess, cïn ke ke nïïm kuööt, ku luel ke cïman adë yen, ee töŋ ë ka thiekic në ëmɛn, buk bääny wën adë ke cï luui wën thɛɛr, buk keek leec, ku bï naŋ të wën adë ke ben ke lɔ tueŋ, ë ke nyic këpiɛth wën adë ke cï looi, ku bï kɔc jöt bï naŋ athiɛɛi wën adë ke ben ke bɛ̈n në luɔi. Në duŋɔɔr adë ke cï keek cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n, aa bäny ke Twic East Community, ku kɔc wën thiääk kenë keek, ku jɔl aa kɔc wën tɔ̈ ke cï bɛ̈n ke ya jiëëm, kɔc bï keek bï juak në wël adë ke ben ke ke jam në pïïrden yic. Töŋ ka wën adë ke cï rɔt nyuɔɔth ëtɛ̈ɛ̈n ë cïman adë yen, në ye köölë ke alan de Pawuoi Princess uniform, ë tɔ̈ ke cï nyuɔɔth aya, alan wën adë ke bï keek dhil ya nyuɔɔth ye keek yï ŋa, ku jɔl aa të wën adë ke cïn keek yiën piɔ̈ɔ̈th ka ben ke keek aa nyic, ku bï yic thiɛɛtden ya nyuɔɔth. Yen ka tɔ̈ ke cï ya cït, na ye kɔc wäär mac ɣɔ̈k, ke ka ye luel awuɔŋdiɛ̈ aca teem yic, ago wuɔŋdiɛ̈ ya nyic. Ee kën kënë yen ke tuɔl ke uniform launching në ëmɛn, cïn wën adë ke ben kuɛɛtkë bï keek ya nyic. Ye kën kënë atɔ̈ ke ye biäk wën nyuɔɔth cieŋ thɛɛr aya. Atɔ̈ ke ye biäk wën adë ke ben mïth ben ke piööc ke yic cɔl yic thiɛɛr de ciɛɛŋ, ciɛɛŋ wën adë ke cï bɛ̈n kuɛɛt yiic, agut bï keek jäl bɛn bï yök në ëmɛn. Ë tɔ̈ cïn ke tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n ë cïman adë yen ye köölë, atɔ̈ ke cï bï ya kööl piɛth arëët. Bäny wën tɔ̈ ë ke wääc yiic ke cï ke cɔɔl, man bä ke piŋ ëtɛ̈ɛ̈n alë të le ke jam, aake cï wëlken acï ke bï lueel. Kɔc ke cï ke cɔɔl ë ke ye kamaan, kɔc wën tɔ̈ ë ke bï wël lɔ cök, bï bäny jöt, bï bï naŋ të wën adë ben ke ke juak në wël ke kuum, ku të wën adë ke ben keek bänyden bï mök thïn. Ku jɔl aa ke cɔl yic thiɛɛt de ciɛɛŋ kenë kuɛɛt kɔ̈k, yic piɛth de ciɛɛŋ në community den yic, ku jɔl aa lon wën adë ke ben nyïïr be ke luui. Ye kën kënë ya ke kɔc ke kanitha man tɔ̈ ë ke ye duŋɔɔr wääc yiic ëbɛ̈n, aake cï kek cɔɔl, ku kë ben ke bï jam ëtɛ̈ɛ̈n acï man adë yen bï baai bï dhil matic, ku bï naŋ ciɛɛŋ wën adë ke ben ke luui në tök, ago rïnydä bï bɛn bɛ̈n miäk, ago daai. Awulian atɔ̈ ke cï nyiëëc kajuëc ëbɛ̈n në run tɔ̈ ken looi ke kaken, ke Mamer Awulian atɔ̈ ke rïny töŋ wën adë ke cï dhil nyuɔɔth në ye ruɔ̈nkë, ë ke ye cɔl runden ka runken ke 10, ayï ke cäm yai. Ë kën kënë ka tɔ̈ ke cï kɔc ke akut de Pawuoi Princess cï bɛn dɔm thok në ëmɛn. Ke pɛɛi nïn 8 pen në rou, run 2026, abï tɔ̈ ke kööl thiekic arëët në biäk wën adë ke cïn ke këden cï juiir, ku ya ciɛɛŋden cï nyuɔɔth, mɛ̈nden ë community den yic, ku jɔl aa ke cɔl yic piɛth de ka wën adë ë ke bï kek looi. Atɔ̈ ke cï ciɛɛŋ nyuɔɔth aya në biäk ke cɔl ajuɛɛr de nyïïr ku jɔl aa diäär, yeŋö yic piɛthde. Ku në biäkde ke keek Awulian community, ee biäk de Tuic East, aake tɔ̈ ë ke cï ciɛɛŋden nyuɔɔth aya, bï mïth bï tïŋ, cï man adë yen Tuic anɔŋ ciɛɛŋde, ku ka nɔŋ të wën adë ke yen ka ke luɔi thïn. Tiëëtkë bä piŋ ku bä daai në wël cï ke lueel, abä ke piŋ ku jɔl aa ke cɔl yic piɛth. De buɔl cï ke diëër ku jɔl aa kën adë ke cïn kɔc ket. We bï kɔc kuɔn ku jɔl aa diɛɛr cï ke cak në ya juɛɛr yiic, abä ke piŋ anyɛckë Awulian Anyiëëi kënë yen biäk de dheŋ. mony ke riääk tïŋ. Yï ciɛɛŋ en ariu ɣɔ̈k në baai yic, mony ë nyan bäny, aye tïŋ wëi në kɔc de yic abaŋ piɛth, ke piɛth cï wun dhiëëth. Wo cï piny adöl diɛɛr cuɔl rɔt ciëën, wunda wo ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. Nyin ë wun ë Deŋ Malik, Deŋ Michael, aŋic luɔi de nyïïr, acie cï nyath yic, ku thiak wek ku wan nu thiëëk yen ŋic wɔ. Nya Awulian ke liu nya wo ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. Waya wu looi ku gam ku röt, aŋaac aye nyic juëc, riɛl Deŋ Biaar ënë bänyda, apiɛth lɔ na dun gam ajuŋ. Waya wu na looi ku gam ku röt, aŋaac aye nyic juëc, riɛl Deŋ Biaar ënë bänyda, apiɛth lɔ na dun gam ajuŋ. Aya nhial lɔ në dɛu diŋ lɔ në panda. Awäida ee wun dhie ke riɛl ke wun dhie ke wɔ thïn. Ku yï wɔ nyan aŋaac aril piɔ̈u cä dhii. Nyin ke wun Deŋ Malik, Deŋ Michael, aŋic luɔi de nyïïr, acie cï nyath yic, ku thiak wek ku bï wan nu thiëëk yen ŋic wɔ. Nya Awulian ke liu nya wɔ ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. Nyïïr ajuɔŋ aŋual kum thok ale dïïr yam ŋual ku tim duut. Cie luɔi piɛth yen cï looi, rin kuɔi ye cɔl Princess Nyan Aŋa yen alui wut. Kun cɔl ba wɔi pan cie mɔny, pan tɔ̈ në bäny tëde pan Aŋa, opportunity biɔɔr ka lau nɔm luɔi. Nyin ke wun Deŋ Malik, Deŋ Michael, aŋic luɔi de nyïïr, acie cï nyath yic, ku thiak wek ku bï wan nu thiëëk yen ŋic wɔ. Nya Awulian ke liu nya wɔ ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. Ayaŋ Ajäŋ Agiŋ Kut, piɛm thok ku dɔŋ diŋ cie luɔi piɛth yen cï looi, në rin kuɔi ye cɔl Princess Nyan Aŋa yen alui wut. Kun cɔl ba wɔi pal athuny nyin pan yen raan ë kuɔl pan Aŋa, opportunity biɔɔr ka lau nɔm luɔi. Nyin ke wun Deŋ Malik, Deŋ Michael, aŋic luɔi de nyïïr, acie cï nyath yic, ku thiak wek ku bï wan nu thiëëk yen ŋic wɔ. Nya Awulian ke liu nya wɔ ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. Nyïïr, ba wɔida ke wun bäny, yen bäny dhil thïn. Wɔ ka ye Princess Nyïïr ka ŋaac, wic ke le wɔ ciëën, nyan ë wun ë rɛɛt ku cuɔɔr Manyɔŋ Deŋ, ala kiir ë juany daŋ ŋö, acï döŋ kiir ë wëi ke kuanden, yuku theen nyan ë wun ë thɔɔu, yïn tɔ̈ wa miɛr guɔ̈p. Wɔ cï ke thiëëc wɔ naŋ akököl ë maath, wɔ wɛɛth thii kuɔ, ke ɣɔn dhiëth wɔ cuk looi nyïïr bɛ̈n wëi yuk ke leec. Nyïïr ke wun Deŋ Malik, Deŋ Michael, aŋic luɔi de nyïïr, acie cï nyath yic, ku thiak wek ku bï wan nu thiëëk yen ŋic wɔ. Nya Awulian ke liu nya wɔ ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. Mony ë nyan Aŋa yen ke luŋ lueel, ku yen atɔ̈ në mɔc nɔm tueŋ, yen atɔ̈ tueŋ. Ke ye luŋ lueel ku ke bï raot ë pan cieŋ. Yï thiëëk apiɛth akuɔm ku dɛɛr ke cieŋ abäk yööt ënɔŋ nyan ë wun ë thɔ̈u piɛth ë pïïr. Ani wɔ wɔ cie teer wɔ ye Absalom ku bï dɔc kuny ke riääk tïŋ. Yï ciɛɛŋ en ariu wɔk në baai yic, mony ë nyan bäny, aye tïŋ wëi në kɔc de yic abaŋ piɛth, ke piɛth cï wun dhiëëth. Wo cï piny adöl diɛɛr cuɔl rɔt ciëën, wunda wo ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. Nyïïr ke wun Deŋ Malik, Deŋ Michael, aŋic luɔi de nyïïr, acie cï nyath yic, ku thiak wek ku bï wan nu thiëëk yen ŋic wɔ. Nya Awulian ke liu nya wo ye tueŋ woi, wo ke paandan ë luɔi. dhuk ke wɛ̈ɛ̈thii. Kë looi wunda ka can döŋ. Luɔi en ka döŋ ala kir wärë abaŋ acïm lɔŋ. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Luɔi en ka döŋ ajuɔŋ dhölic ka lɛn wään cam kɔc ka lɛn wään thul aŋääc. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Luɔi en ka ŋeec amon ë liɛɛu ɣöth jal agigim. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Luɔi en ka lɛ̈k ayaŋ ajaŋ kun diŋ bï la duŋ tɔŋ. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Aca kɔn Maleng Deŋ jɔɔk Juba. Ajuiir wɔ wac naŋ maktamdan awut pa wɔi ka ye jɔi Princess. Ka ye lon ë nyïïr ka wut Awulian ku je baai nhiaar abï lon luɔi. Aya ka Deŋ Ajak akum ka ye bɛ̈ny ë nyïïr ka wut Awulian ë Deŋ Biaar tɔ̈ në Kenya. Ajuiir wɔ wac naŋ maktamdan awut pa wɔi ka ye jɔi Princess. Ka ye lon ë nyïïr ka wut Awulian ku je baai nhiaar abï lon luɔi. Aya Deŋ Biaar akum ka ye bɛ̈ny ë nyïïr aŋɛi Australia. Ajuiir wɔ wac naŋ maktamdan awut pa wɔi ka ye jɔi Princess. Ka ye lon ë nyïïr ka wut Awulian ku je baai nhiaar abï lon luɔi. Ala kir tïn Deŋ Biöör yïn bï bɛ kum kum piɛth bï wa mai ca kon Maleng Deŋ Ruɛl ke yïn nhial atueŋ Princess abï cal ke thuɔɔu. Luɔi ɣɔn yök ala nyïïr ka wut Awulian Princess ë nyan cï dhiëëth ke ŋic luɔi. Kë looi wunda ka can döŋ. Luɔi ɣɔn yök ala nyïïr ka wut aŋänyda Princess ë nyan cï dhiëëth ke ŋic luɔi. Kë looi wunda ka can döŋ ciëën. Wai lui tuk ke wɛ̈ɛ̈thii. Kë looi wunda ka can döŋ. Luɔi en ka döŋ ala kir wärë abaŋ acïm lɔŋ. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Luɔi en ka döŋ ajuɔŋ dhölic ka lɛn wään cam kɔc ka lɛn wään thul aŋääc. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Luɔi en ka ŋeec amon ë liɛɛu ɣöth jal agigim. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Luɔi en ka lɛ̈k ayaŋ ajaŋ kun diŋ bï la duŋ tɔŋ. Ku ke yen ka ŋoot ke yuk ku kuany cök ku kony Awulian ayuk nhial. Aca kɔn Maleng Deŋ jɔɔk Juba. Ajuiir wɔ wac naŋ maktamdan awut pa wɔi ka ye jɔi Princess. Ka ye lon ë nyïïr ka wut Awulian ku je baai nhiaar abï lon luɔi. Aya Deŋ Ajak akum ka ye bɛ̈ny ë nyïïr ka wut Awulian ë Deŋ Biaar tɔ̈ në Kenya. Ajuiir wɔ wac naŋ maktamdan awut pa wɔi ka ye jɔi Princess. Ka ye lon ë nyïïr ka wut Awulian ku je baai nhiaar abï lon luɔi. Aya Deŋ Biaar akum ka ye bɛ̈ny ë nyïïr aŋɛi Australia. Ajuiir wɔ wac naŋ maktamdan awut pa wɔi ka ye jɔi Princess. Ka ye lon ë nyïïr ka wut Awulian ku je baai nhiaar abï lon luɔi. Ala kir tïn Deŋ Biöör yïn bï bɛ kum kum piɛth bï wa mai ca kon Maleng Deŋ Ruɛl ke yïn nhial atueŋ Princess abï cal ke thuŋ nɔm. Abï na nyara boy ale yïn abï ma wɛy akäc diu. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈thii acïn kɔc thïn ayïn jɔ la ɣɔɔc. Ku jɔ kueer la ABT Center ku ku la thïn. Ku abï diɛɛr dɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈ ɣɔn jɔt bäny nyan aŋäc bäny ala kir tïn diŋ acï wɔ mar wɛ̈ɛ̈thii kuɔ. Ajuiir abï looi bäny bï ya kë piɛth abï dɔk ku thɔn ëma yen alɛɛc. Yïn wa Deŋ Apiɔ̈ny yïn ka wun aŋäc yï lɔ ya ku dau. Ku atïm Deŋ Akɛc Ajaŋ Dɛɛr. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈thii acï wek kɔc thïn. Wec aya ya du nyuɔɔth wɔ wec du weleec. Ku abï diɛɛr lɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈ ɣɔn jɔt bäny nyan aŋäc bäny ala kir tïn diŋ acï wɔ mar wɛ̈ɛ̈thii kuɔ. Ajuiir abï looi bäny bï ya kë piɛth abï dɔk ku thɔn ëma yen alɛɛc. Yïn wa kuïn ma mɔ̈ɔ̈r ma keth luɔi piɛth ɣɔn ye looi. Ma yen ma nyɔk amuk löŋ ke luɔi da bï kueny joth. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈thii acï wek kɔc. kɔ̈k wïn waŋ bɛ̈ɛ̈ŋ mïth ka ŋänyda we lëu luɔi. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈th ye cï we kɔc thïn. We cï luɔi looi piɔ̈n piɛth we cuk leec. Wɔ bï diɛɛr lɔɔr ëtɛ̈ɛ̈n wä jɔt ë bäny nyan aŋäth, bäny ala kïr tïn dïŋ acï wɔ mar wɛ̈ɛ̈th thii kuɔ. Ajuiir abï looi bäny bï ya kë piɛth abï dɔm ku thɔn ëmɔ yen alɛɛc luɔi. Thɔn yen käŋ thɔn nyïïr ai lɔn kueet dökic aca yïk luɔida yic. Thɔn ë nyan ŋic kakë tiam nyan ë payam jadid abï ala ŋän ë dhuëëny. Ku ka piɛth juëc adhuënyda, nyan ë bɛ̈ny, ala magut biɛi, nyan ë makuën ë manɔ. Ala abï luɔny bï ku ke original agal, ke raan ɣɔn agal. Thiëëc yuku muk agal acï raan dɛɛr muk ë. Ku agal wɔ nyïïr ke bɛ̈ny, acï raan yuku tïŋ, acï raan tɔ̈u, acï raan tɔ̈u. Arɔŋ aruan deŋ nyan agut ma yen. Ajɔ riŋ luɔida yic, pakïr kɔn agut diŋ, wec nyïïr ke wundun juiir piɔ̈u bën. Ala abï luɔny bï ku ke original agal, ke raan ɣɔn agal. Thiëëc yuku muk agal acï raan dɛɛr muk ë. Ku agal wɔ nyïïr ke bɛ̈ny, acï raan yuku tïŋ, acï raan tɔ̈u, acï raan. Awan cɔl Malek, ku abul juany kuany, ku yen cɔl Moyɔl, nyïïr ke Pawɔi, nyïïr cï röt juiir. Tiɛŋ alam cï bï kɔn dim, alam cï bï bɛ geer, alam cï kuany thok thok. Ala abï luɔny bï ku ke original agal, ke raan ɣɔn agal. Thiëëc yuku muk agal acï raan dɛɛr muk ë. Ku agal wɔ nyïïr ke bɛ̈ny, acï raan yuku tïŋ, acï raan tɔ̈u, acï raan tɔ̈u. Abïn anyar abɔi alɛ yïn abïn ma wɛi akääc diu. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈th ye cïn kɔc thïn ayïn jal a ɣɔɔc. Ku jɔt kueer la APT Center ku ku la thïn. Wɔ bï diɛɛr lɔɔr ëtɛ̈ɛ̈n wä jɔt ë bäny nyan aŋäth, bäny ala kïr tïn dïŋ acï wɔ mar wɛ̈ɛ̈th thii kuɔ. Ajuiir abï looi bäny bï ya kë piɛth abï dɔm ku thɔn ëmɔ yen alɛɛc luɔi. Deŋ apiɔ̈ny nyïïr ke wun aŋäc yï lɔ ya ku dau. Ku atïm deŋ ake ya jaŋ dɛɛr. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈th ye cï we kɔc thïn. Wec aya ya duny wɔ wɔ we cuk leec. Wɔ bï diɛɛr lɔɔr ëtɛ̈ɛ̈n wä jɔt ë bäny nyan aŋäth, bäny ala kïr tïn dïŋ acï wɔ mar wɛ̈ɛ̈th thii kuɔ. Ajuiir abï looi bäny bï ya kë piɛth abï dɔm ku thɔn ëmɔ yen alɛɛc luɔi. Kueen ma mɔ̈ɔ̈r ma keth luɔi piɛth duɔ̈n ye looi. Ma yen ë manyɔk amuk löŋ ke luɔida bï kueen nyuɔ̈th. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈th ye cï we kɔc thïn. We cï luɔi looi piɔ̈n piɛth we cuk leec. Wɔ bï diɛɛr lɔɔr ëtɛ̈ɛ̈n wä jɔt ë bäny nyan aŋäth, bäny ala kïr tïn dïŋ acï wɔ mar wɛ̈ɛ̈th thii kuɔ. Ajuiir abï looi bäny bï ya kë piɛth abï dɔm ku thɔn ëmɔ yen alɛɛc luɔide. Kul ya ku amɔl agut yaric, ku aguin waŋ bɛ̈ɛ̈ŋ mïth ka ŋänyda we lëu luɔi. Cieŋ nyïïr ke wɛ̈ɛ̈th ye cï we kɔc thïn. We cï luɔi looi piɔ̈n piɛth we cuk leec. Wɔ bï diɛɛr lɔɔr ëtɛ̈ɛ̈n wä jɔt ë bäny nyan aŋäth, bäny ala kïr tïn dïŋ acï wɔ mar wɛ̈ɛ̈th thii kuɔ. Ajuiir abï looi bäny bï ya kë piɛth abï dɔm ku thɔn ëmɔ yen alɛɛc luɔi. Thɔn yen käŋ thɔn nyïïr ai lɔn kueet dökic aca yïk luɔida yic. Thɔn nyan ŋic kakë tiam nyan ë payam jadid abï ala ŋän ë dhuëëny. Ku ka piɛth juëc adhuënyda, cɔl. Yen lɔŋ acï tɔny kuɛɛr de nyuɔɔth, nyan juany aŋu. Yen ka tïŋ wut aŋany bï abï thiëëk. Alakir acï luny piny ke wɛ̈ɛ̈thii, bï ku le jiëc ke wɛ̈ɛ̈r akutu aniɔl. Yen lɔŋ acï tɔny kuɛɛr de nyuɔɔth, nyan juany aŋu. Yen ka tïŋ wut aŋany bï abï dhiël bei. Ku na ya mɔ̈ɔ̈r cï diöny luel yen ayen jam në thoŋ tuk. Aya deet wëi nyïk ë princess lɔn ca kuɔn looi. Akon man yen deŋ rɛl ca wun mai. Ca wun nyan cï man ë 09 kuai. Wun ë ma kɔl a wun yen wun a thot ŋuar. Ayɔŋ Malek ë kïr thɔn looi ë cï duŋ paan ë kïc. Ke ye lon ye nyi looi wun aŋanya. Ke ye lon ye nyi looi acïn nyan cie kɔŋ looi bï nyɔk. Wun aŋa yɔ̈ɔ̈k kɔŋ yïn bï lueel ka yen jam në thoŋ tuk. Aja deet wëi nyïk ë princess lon ca kuɔn looi. Akon Malek deŋ luɛl ca wun mai. Ca wun nyan cï man ë 09 kuai. Wun ë ma kɔl a wun yɛn. Tuŋ cuic de nyɔk adhiɛl. Ke dhiɛl ai mec ke mamer, mamer anɛm kïr juëc. Tuŋ ciɛɛr nyan aŋac bä wai princess. Ke dhiɛl ai mec ke mamer, mamer anɛm kïr juëc. Mamer a piny tiam. Acï tïc ë puɔ̈u mamer ka ba yäŋ ma gɔn ë gɔɔt. Yak piny, piny nɔm rɛm a wun a gut cuɔɔŋ a nyɔŋ den. Cï Peter Winy Acuɔɔth, ku Nyandeŋ ya Nhial ë buk aduëër. Yen amulöŋ ke dhiëëth yen ka advisor, ke yen ala Kiir dït agut Majuk, nyan ë tïn ë Diŋ Biöör, dhiën ë de Diŋ guɔ gër. Nyan bän ë Biöör ë dït, nyan ë dhiën ë Mayen Mawëë, yïn bï luɔi wä nyïïr ke wut aŋac, adhiën ë Bul Manyaŋ Däŋ, nyan ë wut Ayual Diŋ Jök. Ku Amer Adun Agɔl Magɔ̈k, nyan ë dhiën ë Yak Yaŋ Adhiën. Ku Lueth Manyɔŋ Datim, ke nyan ë wut Awiny Acuɔɔth, ku Nyandeŋ ya Nhial ë buk aduëër. Yen amulöŋ ke dhiëëth yen ka advisor, ke yen ala Kiir agut Mabiöör, nyan ë dhiënda keny ë juac mony dït, yïn cï bï mɔny luɔidu yic. Nyan ë wun ë Diŋ nɔn ayen, ku Atem ë Diŋ Agaac, ku Agaac Makuɔl Agaac Aɣɔc Thɔn acï wek piööc ë cieŋ ë Bakir lɛc looi. Raan ëbɛ̈n ë tïŋ paanden, ku jɔ lɛɛr ë jur yic bï la kum paanden. Yïn bï luööny ë löŋ cï wut aŋac lueel yen abï luui thïn. Löŋ cï thaac ëbɛ̈n ë ku thɔn abï në Mayen ë Manyaŋ nïk aloi luɔi. Nyan ë wun ë Diŋ Jök, bï tääu ë thöny yic ku bä këde miäk looi, cä la Kiir ë juany dït, nyan ë wun ë juany aŋöt. Ala Kiir agut Mabiöör, nyan ë dhiënda keny ë juac mony dït, yïn cï bï mɔny luɔidu yic. Nyan ë wun ë Diŋ nɔn ayen, ku Atem ë Diŋ Agaac, ku Agaac Makuɔl Agaac Aɣɔc Thɔn acï wek piööc ë cieŋ ë Bakir lɛc looi. Raan ëbɛ̈n ë tïŋ paanden, ku jɔ lɛɛr ë jur yic bï la kum paanden. Yïn bï luööny ë löŋ cï wut aŋac lueel yen abï luui thïn. Löŋ cï thaac ëbɛ̈n ë ku thɔn abï në Mayen ë Manyaŋ nïk aloi luɔi. Nyan ë wun ë Diŋ Jök, bï tääu ë thöny yic ku bä këde miäk looi. Nyan ë ke cï juany dït, nyan ë wun ë juany aŋöt. Ëbɛ̈n aya tïŋ në raandu. Yïn bï ŋiɛc luööc ë Malana, dɔm ë Malual Aguer. Ku Aguɔny ë Biöör Ayau, ku Nyibol ë Mawëë, ku Akir Mabiöör Agaac, ku yen Agany Aguer, ku Adan ë Baranyda Ɣööc, Adan Aselaba, ku Riaŋ Akei, ku Alakir Gabriel, ku Awai bï lɔndu looi, cï nyïïr ka dhiënda Diŋ guɔ gër. Luɔi ɣa tueŋ cï nyïïr. Piɛth ëbɛ̈n aya tïŋ në raandu. Yïn bï ŋiɛc luööc ë Malana, dɔm ë Malual Aguer. Ku Aguɔny ë Biöör Ayau, ku Nyibol ë Mawëë, ku Alakir Mabiöör Agaac, ku yen Agany Aguer, ku Adan ë Baranyda Ɣööc, Adan Aselaba, ku Riaŋ Akei, ku Alakir Gabriel, ku Awai bï lɔndu looi, cï nyïïr ka dhiënda Diŋ guɔ gër. Luɔi ɣa tueŋ cï nyïïr looi. Ala Kiir dït agut Majuk, nyan ë tïn ë Diŋ Biöör, dhiën ë de Diŋ guɔ gër. Nyan bän ë Biöör ë dït, nyan ë dhiën ë Mayen Mawëë, yïn bï luööi wä nyïïr ke wut aŋac, adhiën ë Bul Manyaŋ Däŋ, nyan ë wut Ayual Diŋ Jök. Ku Amer Adun Agɔl Magɔ̈k, nyan ë dhiën ë Yak Yaŋ Adhiën. Ku Lueth Manyɔŋ Datim, ke nyan ë wut Awiny Acuɔɔth, ku Nyandeŋ ya Nhial ë buk aduëër. Yen amulöŋ ke dhiëëth yen ka advisor, ke yen ala Kiir dït agut Majuk, nyan ë tïn ë Diŋ Biöör, dhiën ë de Diŋ guɔ gër. Nyan bän ë Biöör ë dït, nyan ë dhiën ë Mayen Mawëë, yïn bï luööi wä nyïïr ke wut aŋac, adhiën ë Bul Manyaŋ Däŋ, nyan ë wut Ayual Diŋ Jök. Ku Amer Adun Agɔl Magɔ̈k, nyan ë dhiën ë Yak Yaŋ Adhiën. Ku Lueth Manyɔŋ Datim, ke nyan ë wut Awiny Acuɔɔth, ku Nyandeŋ ya Nhial ë buk aduëër. Yen amulöŋ ke dhiëëth yen ka advisor, ke yen ala Kiir agut Mabiöör, nyan ë dhiënda keny ë juac mony dït, yïn cï bï mɔny luɔidu yic. Nyan ë wun ë Diŋ nɔn ayen, ku Atem ë Diŋ Agaac, ku Agaac Makuɔl Agaac Aɣɔc Thɔn acï wek piööc ë cieŋ ë Bakir lɛc looi. Raan ëbɛ̈n ë tïŋ paanden, ku jɔ lɛɛr ë jur yic bï la kum paanden. Yïn bï luööny ë löŋ cï wut aŋac lueel yen abï luui thïn. Löŋ cï thaac ëbɛ̈n ë ku thɔn abï në Mayen ë Manyaŋ nïk aloi luɔi. Nyan ë wun ë Diŋ Jök, bï tääu ë thöny yic ku bä këde miäk looi, cä la Kiir. Kiir Agut Mabiöör, nyan ë dhiënda akëc në juac monydït, yïn cï bï mɔɔny luɔidu yic. Nyan ë wun ë Diŋ döŋ ayen, ku atem ë Diŋ agaac, ku agaac Makuɔl agaac aɣɔc thɔn acï wek piööc ë cï miɛt ba Kiir lɛc looi. Raan ëbɛ̈n ë tïŋ paanden, ku jɔ lɛɛr ë jur yic bï la kuum paande. Yïn bï luny ë löŋ cï wut aŋaany lueel yen abï luui thïn. Löŋ cï thaany ë bɛ̈ny akut thɔn abï në ma yen ë Manyaŋ dït aloi luɔi, man ë wun ë tiŋ jök. Bï taam ë thöny yic ku ba kec amiäk lɔ piɛth nyan kec bï juany dït nyan ë wun ë juany. Piɛth ëbɛ̈n aya tïŋ na raandu. Yïn bï ŋiɛc luui ë malana, dɔm ë malual aguer. Ku aguɔny Abiöör Ayau, ku Nyibol ë Mawëër, ku Alakir ë Mabiöör Agaac, ku yen Agany Agulir, ku Adan ë Barany Daud, Adan Aselaba, ku Riaŋ Akei, ku Alakir Gabriel, ku Awai bï lɔndu looi, cï nyïk adhiën abï ŋuɔk. Luɔi ɣɔn tueŋ cï nyïk. Piɛth ëbɛ̈n aya tïŋ na raandu. Yïn bï ŋiɛc luui ë malana, dɔm ë malual aguer. Ku aguɔny Abiöör Ayau, ku Nyibol ë Mawëër, ku Alakir ë Mabiöör Agaac, ku yen Agany Agulir, ku Adan ë Barany Daud, Adan Aselaba, ku Riaŋ Akei, ku Alakir Gabriel, ku Awai bï lɔndu looi, cï nyïk adhiën abï ŋuɔk. Luɔi ɣɔn tueŋ cï nyïk looi. Kɔc cï guiir këde we cuk ke loor, abï wäär da Bishop David Rut, yen ë ba cɔɔl, yen luɔi thiëk yic, bï bɛ lieu thok në lɔ̈ŋ. Kë cï rɔt bɛ̈ɛ̈i në wään ɣaac ë Bɛ̈nydït, ëmɛn wok aa tɛ̈ɛ̈u röt në cin bï kɔc bï jam, bïk kënë bïk liep thok në wël path ë Bɛ̈nydït, bï mïthkuɔ bïk cɔk la tueŋ piny de Pawuɔi Payam. Yïn acuk leec, yïn acuk lɔ̈ŋ. Piŋ lɔ̈ŋ kan rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wën ë kɔc thiekic kuɔ cï bɛ̈n wën ëtënë, ku keek aa kën ke recognize. So recognition aba tɛ̈m kɔ̈u amääth. Na kënë ca la gɔ̈r ën aleke because of time, lakin rin ku wa tɔ̈u tënë. Wɔ nɔŋ Ambassador Jɔŋ Kuny Atem Anyar, acï bɛ̈n të wën ëtënë. So yïn cuk loor Ambassador ba tɔ̈ kën wɔ ku ca kööl ca thiekic. Chairperson ë TYSA, but acie TYSA party. Ë Twic East Student Association. Atem Juany Kuany, yïn cuk loor ba tɔ̈ kën wɔɔk. Chief guest da acï bɛ̈n, wun Aŋɛ̈ɛ̈r Paul Ajöŋ Gäräŋ Manyɔk. Acath kënë dukuny ke, Acol Ajaŋ Ajuk, Acol Madi, Adhal Krim, Nyan Pakeny, the former chair lady, acath kën Aguën Madiŋ, Jur Kuny Gäk, ku wo ca la Kiir Aguën Akei, acuk recognize adäŋ in her absentia. Ku jɔl a kɔc cath kën yen ëbën, aa kɔc ke 12. We ca ke bï bɛ kueen, we ca ke loor ba ke tɔ̈u ë occasion kënë yic. Kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n në guest of honor, Kuɔt Kuɔl Malin Rɛɛc. Acath kën Ciëër Rɛɛc Athɔ̈c, Col Nyɔŋ Rɛɛc, wun Rɛɛc Ajöŋ Dau, yïn cuk loor arëët raan nhiëm wɔɔk. Mayɔm Kon Ayak, Acol Mabiöör Acol, Kuɔn Bol Mabiöör Makuac, ke an ke kueen ali, I apologize. We ca ke loor wedhie, ku kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ke kën ke tïŋ, kɔc thiekic ke ye kööl cï yomdan ca thiekic, we ca keek loor nyïnkun yic ëbën. So zaman ali wëdï ca we kueen ëbën we nyiɛɛi keek. Ke abï lɔ tueŋ, ke raan ba cɔɔl, bï welcoming remark bï bɛ̈n looi, our able deputy chair lady, Bɛ̈ny Akir Kon Atim, yen ke secretary gender baai lɔŋ ë Teya, ku ë nyanda nhiɛm wok baai lɔŋ Pawuɔi Payam. Ɛn, an bï recognition ciekic aba looi, acï bï bɛ̈ɛ̈r arëët. Recognition dï abï a short and confident. Cie raan ëbën aba recognize. Kɔc juëc kuɔn ke tui ku kɔc la Awulian, wek cak bï gɔ̈ɔ̈r rin, ku wek ŋiɛc ke nɔn cak bɛ̈n. Kë ka ba lueel tueŋ, my honorable Guest of honor, yïn liɛm, ba pɔ̈l, ba luɔi along the program cï yen ɛn, ba looi. Thank you. Raan ba recognize tueŋ, ee my honorable guest of honor, Isaiah Kon Kuɔl Malith Rɛɛc, yen ë mɛnh Jalle, yen ë mony Abɔ̈dït, yen ë mony Pagɔl. Yïn cuk loor arëët raan thiekic, de ye kööl thiekic de nyïïr ka Awulian. Raan de rɔt ba loor, ee bɛ̈ny Paul Ajuŋ Gäräŋ Manyɔk, yen ke chief guest në ye köölë. Yen ë mɛnhdan de Tui, yen ë mɛnh de Lith Payam, yen ë mony Adhiɔ̈ɔ̈k, ë raan paan Ayol. Tɔ̈u de tën athiɛk arëët wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Nhialic paan Ayol kïn kë cï wɔ liir guum, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ë tändu bäny. Raan deŋ ba loor, ee bɛ̈ny, patron of the day, Ajak Ayiɛɛi, Makuany Ajak Ayiɛɛi, ke our big brother. Wo mit piɔ̈ɔ̈th yïn, kë ye mony ye princess, ku ye wën kënë ye princesses. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët ë tɔ̈udu Ajak Ayiɛɛi mɛnh thiekic. Raan deŋ ba loor, ee bɛ̈ny Manyar, Guk Akɔn, Adem Ajäŋ, Ajäŋ ë Deŋ Gäräŋ Manyɔr, Ajäŋ ë Deŋ Duaŋ, këdï thiekic, de Nyuak Payam, yen ë mony de Acueek, yen ee raan paan Luɔl, yen ee raan paan Lual Deŋ de Mayen. Yïn cuk loor arëët bɛ̈ny Adem. Raan deŋ ba loor nyin de yic, ee Nyankiir Dun ë Gɔny de Kɔ̈ɔ̈t. Nyankiir Dut Këlei, yen ee Queen Mother, ku yen ke special guest 002, Majäŋ special guest 001. Queen Mother, yïn cuk loor, when the rest of Queen Mothers cal kën yïn, wo mit piɔ̈ɔ̈th bɛ̈ndun. Yen ee nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyan first class. Anyaŋ, Anyaŋ jut ye jam ku lueel, wo cï nyaŋ, man daai pïu thar kaŋ pɔ̈l, ku lueel ke cieŋ piny. Ee raan kɔc thiekic. Ë kɔc ke kedhie, wël ke ke pɛ̈i kek aa important guests ke ye köölë. Raan ba jɔ maar ke cök, athiɛk daai, baby sister in law. Yen, yïn aɣɔn ca kuc akën ba ya kusara. Athiɛk kë ca jɔ looi, aya lueel yïn yök col dhïïr roor, buk bɛ la ke nyïïri. Yen, yïn bï dhiëth nyandɛŋdu, këda wo princess acie thök aya. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët tɔ̈udu. Kënë ba ben looi cï yen an, ke cɔl welcoming remark. Na ye raan kuc ɛn, ke ɛn an cɔl Akïr, Akïr Kon Kon Atem de Biaar. Ke ɛn an nyan Awulian, an nyan Payaath, an paan Awic. Ke ka rin kï. Ɛn deputy chairperson de IEC looi ajuɛɛr. Ku ɛn, ɛn secretary for gender and social welfare, akuma de tɛ̈ɛ̈i. Kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈ tën aca lueel wën cak loor ë nyïnkun yic. Agut cï my able chairman, William Deng Junior, an cï kɔc bï kueer yen adekë piny acol. Tunyda ku Awulianda, ayï raan in position dɛn mu, we cak loor. Agut cï nyïïr kuëŋ ë keek, ku akɔn man lek man la piny kenë bänyde. Kë ka ba lueel wek kɔc ku akɔl acï cuɔl. Ku kë nhiaarku acï rɔt looi, kë nhiaarku ee dhuëëŋ, acie jam ee nhiaarku, dhuëëŋ ënë ka nhiaarku. Anëŋ kɔc diiŋ bï ke kuany bï ke jam ëlë, ke ka bï jam de ye kööl abï ke looi. But kë kɔɔrku bï dïr, ee dhuëëŋ wek kɔc kɔ̈k, acï rɔt looi, amit wo piɔ̈ɔ̈th arëët, ku can nyïïr leec acï ke luɔi, të kɔɔr piɔ̈nda wo kɔc wään loi ajuɛɛr. Yen kë ka ba lueel ee welcoming, taban ke cɔl welcoming remark, ee bï kɔc loor kɔc bɛ̈n occasion yic. Wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, we cak loor, rɛ̈ɛ̈rkï ke we lääu, ku daaikï ka loi röt, ë kënë ee paandun, ë rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Këde rou kë loi rot ye kööl diɛɛr raan kuc en, ee leadership de nyïïr ka Awulian, yen ka kuëëŋë, new leadership, yen ka kuëëŋë. Këdäŋ cak tïŋ thïn alan thiëŋë, abë ku lui bï launch, because acï launch 2018, yen ke first uniform lui launch in Juba 2018, ke cïn nyan cï kɔn tem alath. Lakin acuk bɛ relaunch ye kööl, anëŋ acuk ke waar thïn, ku anëŋ acuk ke dhiɛɛt, ku anëŋ acuk ke nyaai. So a lui relaunch as well. Ee këdäŋ ë kuëŋ cök, ee kënë yen ke kë loiku. Ka juëc arëët abï my able chairman, abï Mayen Manyaŋ, abï ke jɔ bɛ lueel ëlä, agut introduction IEC yen ka bï bɛ looi ku ka juëc kɔ̈k. So welcome yen ka luɔi, bäk riik ke wel. Në rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Thank you, DJ. Wɔ cï deputy chair lady acuk leec, ku yen acï lon thiekic acï looi on behalf raan bï jam ëbën. Wek kɔc bï jal looi abɛ̈n a looi, a looi yen recognition ke wën cï bäny Akër kɔn looi. So duku dhaman be bɛ ya jɔt raan ke wɔ looi recognition. Wën Bible akën kueen, thaa kënë aba yen kanitha. Wek kɔc kanitha, wek ca ke yen minit ca ke bï cääu ku ja ke tïŋ akɔ̈l nyin. Kënë ye dhamandun. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aŋicku kɔc thiekic ke köölë, aŋɛ̈ɛ̈r tuŋ ë kek, my mentor is Malik. We ŋic kuek, lakin kë ye kanitha tɔ̈ në giɛɛr de bishop yic, ku wo bï lɔ na buk looi, riɛl ë wät de bishop. Kuɛ̈ndan tueŋ acï bɛ̈ɛ̈i ben ë thöön yiic. Thöön de Paulo më tuc le kɔc ke Epithoi. Epithoi 5, bï kuɛ̈n abä gɔl ëtök, ku ka cï rou. Thöön de Paulo më tuc lek Epithoi, Epithoi 5, bï kuɛ̈n abä gɔl ëtök, ku kääcë në rou. Wɛ̈t de Nhialic ë jam, lueel yen, yak Nhialic kaar cï mïth keek nhiɛɛr, ku yak cath në nhiëëric, cïmën cï Kërtho we ya nhiaar, ku cï rɔt gam në wɔɔk, ye kë cï miaac, ye këde kuc ënɔŋ Nhialic, bï ya ŋuɔc ke mit. Kän ë wɛ̈t ë Bɛ̈nydït. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kuɛ̈ndɛn rou, atɔ̈ në wël piɛth yiic. Wël piɛth cï Mathayo cï thiëëk ë gɔ̈ɔ̈r. Mathayo cök dït 7, cök 13 agut cï 16. Wël piɛth cï Mathayo cï thiëëk ë gɔ̈ɔ̈r. Mathayo 7, cök 13 agut cï 16. Wɛ̈t ë Yakobo ka jam. Wek ya wany de piny nɔm, ku na cï wai liɛɛr, ke ber ya dik yedë? Ke ka cïn kë ber yen dik, ke ka cuɛt ë wei, ku ye dum në kɔc cök. Wek ye ɣɛɛr de piny nɔm, paan tɔ̈ në kuur nɔm acie lëu në baai. Kɔc acï lamba ye dɛɛp, ku kumkï nɔm na lëk, ayï ke tääu nhial, ku bï raan ëbɛ̈n meer raan tɔ̈ ɣööt. Cakï ɣɛɛrduɔn ye la car në kɔc nyïn, bï kɔc luɔi piɛthduɔn ya ŋëm, ku yïk Wuɔɔrduɔn tɔ̈ nhial leec. Kuɛ̈n tueŋ ku kuɛ̈n rou aye kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ka ye wël ke Nhialic. Wɔ bï röt jɔr, wɔ bï piööny në kööl ayum cök tök abac, ku Wään abï cök, abï rɔt ke bɔ̈. Ee John Garang. Acie këde Tuic ëbɛ̈n, ku ye këde Bor ëbɛ̈n, ku ye këde Jiëŋ ëbɛ̈n, ku ye këde Junub Sudan ëbɛ̈n, en John Garang. But mostly kɔc lë bïk aa proud arëët aa kɔc ka Awulian. Arëk na nyuɔ̈th raan duɔ̈n ë cin nhial akäl ku jiɛɛm ɛn awïc bä aa bɛ̈ny, ke raan ëbɛ̈n alë bï jam abï ciët Garang Mabiöör. Ke kɔc alë bïk yïn support, ku kɔc alë bïk yïn nhiaar. So light, yen ke wok amalia looi pan akïm. Ku light, yen ke yïn ciɛth, yen ke yïn e tïŋ kë bï cam. A yïn këroor aye tïŋ wakɔ̈u ye. So nur ee kë path arëët. But nyïïrkuɔn abï ya nur aya. Bï raan ëbɛ̈n bï ke tïŋ. Ku kë cɔl awai, cï cɔl mele, cï Yecu Kërtho cïn jam. Mele, na liu camic ke miɛth acie miɛth, yen awai. Mënë na cï teem cï rɔt teem ë thakin, ku jɔt bä tääu të tök yic, ke riɛm akääc, acï be kueer arëët. Mënë, të nɔŋ yïn yac ë thal ku cï dɔm, ku lom mënë ke thukar, ku mat keek ku dek keek, ke pïu wën cï jäl yï guöp, alë bïk dhuk thïn, ku na ye yäny koor ka kääc. Ke mënë ee këpath, ke yen nyïïr kuɔn wek kɔc Pawai Payam, abï ya mënë bï wok ke kɔ̈k tueet. Lanë mënë yen ka yïn këriëëc ëbɛ̈n cɔk aa cam rac, ka cam. Diɛt wën cï rɔt lëu, ë ka cam. Mënë apath. Yen aa ye nyïïr kuɔn mënë, ke week ëbɛ̈n wek abï aa mënë, ku yak ɣɛɛr, ku yak ŋuac ke we mit. Wɛ̈tdan Nhialic cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wek aa cä ke leec. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, wɔ cï Wäär ada cuk leec, ë recognition tök në biäk de kanitha yen ke kaar bä gam. Wɔ nɔŋ PS, Peter Ogarang Deŋ Adit, yen acï bɛ̈n, atɔ̈ kenë wɔɔk ëtënë, ku jël abun juëc ëbɛ̈n. We cak loor në rin ke Nhialic. Thank you. Leec, we paan cï guiir ëbɛ̈n, yen zamanda lɔ. Lakin program da cï bï cath cït të wën cï wɔɔk ë luɔi thïn. Abuk wɛl tëdan cï piath kenë wɔɔk ëlë, na cï la piath kenë yïn, ke malec de piɛth aba bɛ yök kööldäŋ. Paan de cï we bɛ̈n thïn aya paan yen dhuëëŋ arëët, lɔ rin ë dïr ka kuɔ yiic, akën abäk luath ke take away. Program bï bɛ̈n ëmanë, ee program ë kuiŋ leadership jadid. Ku kɔc bï bɛ̈n looi IEC legal team. Yen ka bï bɛ̈n, so we IEC legal team, jakï dɔc bɛ̈n, ku bäkï nyïïr bäkï ja ben cɔɔl. Kor kɔc cï week, can bäkï bɛ̈n aa cat. Ɛn raan, ɛn ë cɔl Mayen Manyɔk Deŋ. Ɛn ke legal advisor IEC. Ke yen bï wɔ jɔ bɛ̈n thïn man ee yen kueŋ, ke kë kɔɔr buk define të köölë, aye constitution të ye lueel, aye yen ye nyic lueel. Aye lueel köölë, ee köölë, Pawai princess. Ku princess ee ŋa? Princess ee nyan cï dhiëëth Awulian. Nyan cï dhiëëth thɛɛr, ka cï dhiɔp ka thany piny ë waai, ka cï thiaak, yen ke princess. Nyan dhiëëth ë köölë, ku mɛ̈r ë thäk piny, yen ka ye cɔl Pawai princess. Pawai të le yïn e describe, ka nɔŋ yic three categories. Ee nyan cï thiaak, cï la paande, kënë gurum bei. Ee yen nyan jɔ active, yen dhuëëc Awulian ëmɛnë, anɔŋ gurumde. Yen anɔŋ ke cɔl generation cie gɔl 17. Arëp la gut raan nɔŋ ë kööl töŋdɛn, yen ka jɔ generation princess. So, yen ka jɔ Pawai princess, yen ka ye jam miɔɔc yic. Yen Akutnhom ë cɔl, akutnhom Pawai Princess ë cɔl association de, akutnhom dït arëët. Yen ë nyiɛɛi ke dït, wɛn an lon kënë acï yen ɛn, të kɔc ke Pawai Princess na dɛk aba looi. Alëu luɔi, lakin yen an kɔɔr ba Pawai Princess ba cuɔr arëët. Wɔ jɔ cɔl raan dït ë cɔl Deŋ Akeny Ajak. Ee commissioner wa puɔth yan, kë ye cɔl kueŋ ë nɔm nɛŋ wun. Raan cie bɛ̈ɛ̈i bei, ka nɔŋ en certificate. Yen, we ba ke ja cɔl Deŋ Akeny Ajak ëmɛnë, yen bï kueŋ bɛ̈n looi. Ku yen kueŋ, aja kuc na nɔŋ raan dɛ̈ bï bɛ lɔ ke yïn nyin amääth wën ye diɛɛr, acan wɔ kɔɔr buk lɔ cieŋ ë legal team, ë lon ye looi ke cï juëër kakë. Yen, the guest of honor, Bɛ̈ny Kon Kuɔl Malith Rɛɛc, Bɛ̈ny Ajöŋ Garaŋ Manyɔk, Bɛ̈ny Ajaŋ Makuany Ajak, General Biar Madiŋ Biar, kɔc juëc kuɔn ke community cï bɛ̈n nɔŋ positions, we cak bɛ kueer rin wedhie, ca luɔidï ë luɔi cek. Ba yïn Bɛ̈ny Kon Kuɔl, kë ye guest of honor, yïn ca lim ba pɔl, ba luɔi kënë ba looi. Thank you. We kɔc kuɔn cï bɛ̈n ëbɛ̈n, luɔi ba looi, ë luɔi de kueŋ, bïn kɔc kueŋ, kɔc ke kuany, ke ye bäny, ke akutnhom de nyïïr ke Pawuɔi Payam, ye cɔl Pawuoi Princess Development Association. Kek kɔckä, kek aba keek cɔɔl, ku ka bï bɛ̈n tueŋ, ku cɔl bän keek cɔɔl. Raan tueŋ bï bɛ̈n, ee Alakiir Tïn Diŋ, Chair Lady de Payam Pawuoi Princess Development Association. Bɛ̈ny Alakiir abï bɛ̈n tueŋ. I, Miss Alakir Tïn Diŋ. Do hereby swear by the Almighty God. Do hereby swear by the Almighty God. That as the chair lady of Pawuoi Princess Development Association. That as the chair lady of Pawuoi Princess Development Association. I shall be faithful and bear true allegiance to the association. I shall be faithful and bear true allegiance to the association. I shall diligently and honestly discharge my duties and responsibilities. I shall diligently and honestly discharge my duties and responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. To foster the development and welfare of the princesses. To foster the development and welfare of the princesses. I shall obey. I shall obey. Preserve. Preserve. And defend our Constitution. And defend our Constitution. I shall protect and promote the unity of princesses. I shall protect and promote the unity of princesses. And I shall preserve the integrity and dignity of princesses. And I shall preserve the integrity and dignity of the princesses. Youth. Youth. And Awulian community. And Awulian community. So help me God. So help me God. I, Sarah Adhiur Bul Manyang. Do hereby swear by the Almighty God. Do hereby swear by the Almighty God. That as That as the Deputy Chair Lady of Pawuoi Princess Development Association. I shall be faithful and bear true allegiance to the association. I shall be faithful and bear truly allegiance to the association. I shall diligently and honestly discharge my duties and responsibilities. I shall diligently and honestly discharge my duties and responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. To foster the development and welfare of princesses. To foster the development and welfare of princesses. I shall obey. I shall obey. Preserve. Preserve. And defend our Constitution. And defend our Constitution. I shall protect and promote the unity of princesses. I shall protect and promote the unity of princesses. And I shall preserve the integrity and dignity of princesses. And I shall preserve the integrity and dignity of princesses. Youth. Youth. And Awulian community. And Awulian community. So help me God. So help me God. Yen anɔŋ käke riɛl yeke gam, käke maktab. Käke riɛl, cït wën ke riɛl tɔ̈u yeke gam, ku tɔ̈ukë, ke ka bï lɛ̈k ɛn, bï ke bɛ̈n gam ë bäny lɔ piny. Bɛ̈ny Akon Maleŋ Deŋ. Na tɔ̈u ke yen ke thaar de kënë. Abï kɔc tënë wenïm, ku ka bï käke bäny, abï ke gam, ke ke wuɔ̈c ke keek, ku bï jɔl jäl. Kë tueŋ ca tïŋ tënë, ke bï gam wenïm, a Constitution of Pawuoi Princess Development Association 2025. Yen bɛ̈ny Alakiir abï bɛ̈n nhial yadë, ë të tɔ̈u ë bɛ̈ny Akon, ku bï kënë bï bɛ̈n lööm në wenïm. Kan ënë ke constitution kë cï gamë. cït kënë abï bɛ̈ɛ̈i bei ëmënë, ku abï gam, abï yiɛ̈n bɛ̈ny Alɔkiir. Ya lama de Pawuoi Princess Development Association, yen ka bï bɛ̈ny Akon, abï yen bɛ̈ny Alɔkiir. Ee Thiëëc Thiëc Nyaŋɔɔr de nyïïr ke Pawuoi Payam, Thiëc Ŋuɔk Konë, abï yen Alɔkiir wën nhïïm tënë. Okay. Ee yen, cak tïŋ, kek ka ye ke bäny mu, ba ye mɛɛn, ke bɛ̈ny Akon man Deŋ, acï bäny, acï gam Alɔkiir ë tïn Diŋ. Käŋ kedhie acï ke gam. Ɛn cï thiëëc, ku luel ayen ëmɛn cä Akon cïn bäny gam, ku acï jäl wään cï rɔt ye piŋ, aluel ka cï thiaak, ka cï ben tɔ̈u Awulian. Yen aluel anɔŋ ku bï bɛ tääu yenɔm, ku bï jɔ piëëu paande. Kënë acï lueel abï bɛ̈ny Nyankënë Dut, man Arɔk, bï bɛ tääu yenɔm. Ba Acï kë dït ba lueel. So, kë ye cɔl nya ku cï thiaak ke ke la paande, Akon amac Pawuoi wäi, ke cï thiaak, ku man jiël ë leen baai, akɔɔr buk jɔ yen crown yen tïŋ. Akon abï jɔ la paande. Wek aa ca tɔŋ, wek ŋic dhil wek aa ca tɔŋ, ɛn cï la paande. Wa ca tɔŋ, ɛn cï la baai paande. Ɛn cï be jɔt ke wek. Ee yen wek wäthii. Lëŋ ke wek. Agut cï tënë. Acan ɛn abï ya mashkul në kek pandi o, ɛn cï la baai paande. Wa ca tɔŋ, ɛn cï la baai. Agut cï tënë, ke kueŋ acï thok. Ba kë buk jɔ looi mɛɛn, ee yïn bɛ̈ny Alɔkiir, yïn jɔ lɔ tënë tiimdu, we ca keek leec. Yen kë yen bɛ̈ɛ̈r ya yen oath, ayeku lööm cï man ë të cï gäär en ë löŋ na ku nɔmic. Acïn kë yeku nyaai thïn, ku acïn kë yeku tääu thïn. I thank you very much. thiaak man kɛn en bäny piny acï bï rɔt nya. Cï thiaak Ayual. So diöör Ayual atɔ̈ kenë wook tënë. Ku jɔŋdït lajik. Kɔc ke piɛth ke ye köölë, we cak loor rin de Nhialic. We cak loor rin de Nhialic, we cak bï bɛ kueen, nyïnkun yic piny acï cuɔl, de ka lɔ we pɛ̈n thok jam, ë wën piɛth bä ke lɛ̈k nyïïr ka Awulian baden. We cak loor, rɛ̈ɛ̈r ke ke we lääu. Kë thiin ba looi tënë, bän kɔc lony, ai rinkï kek aa bä ke lueel, ku ba rin ke kɔc juëc ke, bä ke jɔ lɔ lueel, cän woi kɔc tïŋ ke kääc ëmɛn ë ke yiic rou, maktamdië, ku jɔ ya paandië. Kë bï rɔt looi ee rinkï kek aa bä ke lueel, ku rin ke maktab aa bä ke jɔ lɔ lueel cin, acän ba diäär, bä ke päär bï ke lɔ nyuc. Ɛn acä Akon Malek Deŋ, ɛn Awulian, ɛn Padiaŋ. Yen Akon Malek Deŋ. Yen ë tiŋ wään maath, ë tiŋ Mabiöör cï piŋ Mabiöör, Ayual, Röödiɔ̈ɔ̈r. Lakin kë cä jɔ bɛ̈ɛ̈i mɛɛn, ë din awën ye lueel adhiëëth awëër wo cï weŋ duɔl, ë din ake Ayaŋ, akeny na Ajaŋ, Ajaŋ Diaŋ. Ku ke Ayaŋ, akeny na Abiɔŋ, Abiɔŋ në kuany në Mayɔl, Awulian. Yen ku bï bɛ̈ny Akon Malek bï jɔ jam, ka ya lueel nyin ake Ayaŋ yic, ka ya lueel Akon Malek acä liep thok $300. Na Awulian yic, ke panɛɛda, ë wut Patem, ë wun Biɔɔk. Rin kääc aŋa thïn, ai rin ke yïn ke ɛn pan Awic. Ɛn Awulian ëbën. Na jɔ bɛ bɛ̈n, ke ŋa cï thiaak nyuak yic? Acï thiaak Ayual, acï thiaak Röödiɔ̈ɔ̈r, acï thiaak pan ë Dabek, acï thiaak pan Anyaar, pan Mabiöör Deŋ. Kek aa rin cï bɛ̈n kakë, an, tiŋ Mabiöör cï piŋ në Mabiöör. Na bɔ̈ rin karou, ke Mabiöör ayɔ̈k ke cieŋ paande, ku jɔ lɔ baai. An, Ajaŋ Mabiöör cï piŋ, ee cɔl Abuŋ Deŋ Akoi, amit de baai, ee nyan Abek. Yen ke diäk mɔcdï, yen kï kë kääc tën, ku we diäk mɔckï, we cak dɔm cin rin de Nhialic, jak apän baŋ de bäny, jak lɔ nyuc, ba lɔ jam ë nyindï. Nhialic kenë week. Jak lɔ nyuc, aya lɔ wën ënɛn din ë diɔ̈ɔ̈r, ke din ë diɔ̈ɔ̈r akën bɛ̈n. Lɔ nyuɔc cök. Ai, athiɛɛi Nhialic pïïr, wo bï lɔ nyuc, woi paan Akon, ku wo cï dhaman dït cï guöp bɛ looi. Akon acak piŋ wën, ë tiŋ Mabiöör cï piŋ, ku Mabiöör cï piŋ ë wään maath. Mabiöör acï tɔ̈u në ye kööl, acï tɔ̈u në Juba, anɔŋ commitment de family cï yen jɔt ke tɔ̈u Golia. Yen akën we yen tïŋ në ye kööl ëtënë. Ku ëmɛn kɛ̈ɛ̈c wo kënë, wo ke bɔ̈ support. Wo mit piɔ̈ɔ̈th, kë piɛth cï rɔt looi në ye köölë, wo jɔ bäny thiaak. Ana looi këde në ye köölë, ke wo kääc në ye kɔ̈u. Kë ba lueel, ee kë thiin koor ku bï lɔ tueŋ kënë lɔde. Ë maktab de princess, yen ë jin ë tiŋda thïn, acuk yen ke cï million pound. Bï yöör baden raan idara ënɔŋ wok. Ënɔŋ ɛn ke Matiɔm Deŋ Atem, an ë wën paan Akor, ku mɛn kääc an ye nyin yiic, bän wër Mabiöör cï piŋ bɛ lueel, an ja kon ke tiŋ ë wään maath, acan maktab wäär jin en thïn, aca yen yic 200 dollar. Abï ke lɔ mali. wɛ̈t pɛi thiëëk bäk jɔl a nyuc, man Ajak bäk jɔl a nyuc. An bï jɔl a jam kënë maktab. Wek baai, ee yen ee kë raan cök rou kënë, na jat athɛɛr kun alë, ke malec, cän an cï bï bɛ jam athɛɛr kɔ̈kë, jakï mɔu piny amääth. Ɛn an cï kɔc ke IEC, kɔc ke juiir kënë ye köölë, aca ke leec, tɔ̈ bïn ma yen Manyaŋ kek tueŋ kenë team-de, we ca ke leec Nhialic kenë week. Na yakë juiir ka cït ka ke we cït ke we bï lɔ juiir paandian ë thaade. Nhialic kenë. Kë ba nyuɔɔth tënë maktab en ka ba nyuɔɔth ku ba jɔl a käŋ thii ke cuk ke lueel yic, lakin an cï bï jam arëët, raan tueŋ. Maktabdan kënë, ee maktab 2018 agut cï 2026. Raan tueŋ ë tɔ̈u thïn Akon Maleng Deŋ, yen ka ye chair lady, yen ka muk microphone. Deputy, Yɔm Atem Mabiöör, akääc kenë wook ëtën. Ayen Akon Mabiöör, aliu, Cecilia Athiëŋ Manyɔk, ee yen ke deputy. Yen ke deputy secretary, Apa Jɔŋ Bol Deŋ, atɔ̈ kenë wook tënë yïn bï cin jal nhial, ee yen ke ye raandan finance, Adan Atem Malak, Adan Atem Akuɔya, yen ka ye deputy finance, Atem Biara Atem, aye coordinator for association and organization. Ke yen ë dhaman cän jän cä lɔ paandiɛ̈, ee yen ka tɔ̈u nyin dïït, a tiit ɛn, Atëŋ Nhialic kenë yïn. Raan ë bɛ̈r, Amɔɔr Atem Luan, aye raan information. Atɔ̈ kenë wook ëtënë. Nyandeŋ ë Juany Atem, ë lɔɔr jɔl liɛɛk arëët ë yuön cäk tïŋ ëtënë, ee yen ke raan ë ye nyïïr piɔ̈ɔ̈c. Riaŋ Biar Jɔk ee deputy de, keek aa ke kɔc ke culture. Ee kënë yen ke maktamdiɛ̈ kënë, ku en nɔm bï jɔl lɔ. Ka thii ke cuk ke looi wek baai. Na piɛŋkë Akon Malek, apiɛŋkë rin ka Akon Malek, ke ye lueel Akon, ke ka ye raan dɛ̈t aye lueel Akon. Yeŋö ke yen ye göör en arëët? Dɔ̈ŋ yen a göör en akï wek baai. Uniform cath bï ëbɛ̈n, ee ɣɛn ke raan töŋ ë nyuth kɔc uniform, ke wo ye Pawuoi Princess 2018, ku jɔ nyïïr ke jɔ duk. Ye bɛ̈n, ku bɔ̈ first class, ku bɔ̈ role model. Agut cï këden ë cɔl Aliau Waifa, acï bɛ̈n bï ku ka nhiɛɛr wook ë woi Pawuoi Princess. Cï lë bä ke maŋ wecin ë kënë wek baai, kënë ka tïŋ ë wook. Yen ë ke tɛ̈n ë bäny aya dɛ̈t ɣɛn an Akon, an cï kum wo bäny ke diäk paan ë tui ëbën, ëbën, ëbën. So, ee bäny ke am kɔɔr recommendation baden. Bäny ke diäk ë wuɔr yiic ëbën, diäk, diäk. Acaŋ ke kum wɔ në yen. Akek bäny ke ŋuan ke ka tɔ̈u man, cï man, example, cï man, Deŋ ë Kuer, Deŋ ë Bun Kuer. Deŋ ë Kuer Bun, sorry. Deŋ ee raan ë ŋuan ënɔŋ ɛn. Ku kënë ë piath ë bänydiën ke ye ɛn jɔ tɔ̈u ke nhiëër Awulian ɛn. Ka ke cuk ë looi akï ke wo nyïïr ke Awulian. Ka ke cuk ë looi akï wo nyïïr ke Awulian. Wo ke cuk kɔc piööc ë makana. Piööc wo kɔc ë makana kë nyuɔɔthku, ee buku kɔc, buku ke nyuɔɔth baai man adë ke kɔc ë luui. Luɔi yen ka ye cam. Wään ŋic wo yen ke kɔc acï mam, goku diäär, goku piööc makana. Lɔku bïku makana, ku bɔku tëkku ke keek, ke kɔc ke atɔ̈u ciɛt kat ëmɛn ke muk bɛ̈ɛ̈iken, acï röt be gɛɛi röör, ee töŋ ke cuk looi. Ke kɔc ke, ake diäär ke 65. Diäär ke 65, min 2020 to 2022. Ku tëkku kek makanat. Wo cï piny ɣɔɔc, ë piny kënë, ë piny ë center. Kɔc buku yï, bï wo kakuɔn yökku ke looi ëbën ke wo nyïïr ke Awulian, buku ke tääu thïn, atɔ̈u abï döŋ ë maktamda la kiiric. Wo nɛŋ kurthii, wo nɛŋ tharabeth. Wo ke cï mïth ake cuk ke piööc, abiaar, akuënku, min form 1 agut cï form 4. Ë kɔc ke, acï ke yen cadat kɛn ke senior 4. Ayïn Aguer, alömku class 8 agut cï senior 4. Abun ë Duɔ̈ɔ̈t, alömku class 8, agut cï bï lui drop out, senior 2. Wok, ka cuk ke guiir ëbën, acï röt bï guiir ëbën cï man wun cä ben ama yen alueen, cän piny acï cuɔn, ku we buk ke miɔɔc. Summary riɛk kënë ba looi, ee lon ë ye nyïïr ka Awulian looi wun thɛɛr. Nyïïr ka Awulian ayakë piŋ ënɔŋ Ajuɔŋ, ku Alakiir, ku Ayak. Kë yekë looi kek aa röt gam kë ye cɔl luɔi. Ku yen acuku jɔ bɛ jɔɔk ëmɛn ana lueel, ku yen awook ke wo ya Awulian. Raan tueŋ yen bï kɔc bɛ̈i bei, ëmɛn rëër wo ya medan yic, ee ke Pawuɔi Princess, ku ka ŋickï ke röör ka Awulian, acï ke kuc aa nyïïr ke ka rin nyïn. So wo bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, cän Arɔk acï thiɔ̈k kënë en akon jamdiɛ̈. Derë cuk dhiɛl thïn Pawuɔi clinic ɣɔn win, acï bɛ̈i from US, ku ka cuk bɛ support. An, ŋic branch de atɔ̈ US, ku kɔc ke lɔ yen ëtɛ̈ɛ̈n ake ŋic Diktor Col Apiɔ̈u, yen ka ye diktor ë Mangala. Ka ke bɛ̈n aa ka ke cuk ke jak nyïn, ku wo cï bï bɛ̈ɛ̈r. We paan ë tui, ee ɛn Angela Baai cï man wën cïn Diŋ Anyai ë lueel, ee la paandiɛ̈. Ku mɛn la ya paandiɛ̈, ee paan ë tui yen ka la ya thïn. Ku mɛn la ya paan ë tui, ku ne ŋë la kɔɔr ëkööldɛ, ke ka yïn ë ɛn. Kaar ke ɛn, ku kaar ke Mabiöör cï piŋ, ka yïn ë yen ke we paan ë tui, të cä we piɔ̈ɔ̈th miɛt. Yen ë ke wɛ̈ɛ̈t ka kënë, ku Nhialic kenë week. Maleŋ Deŋ acuk leec. Yïn bɛ̈ny Alakiir, ee yïn ka bï bɛ̈n. Ku na Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc cï guëër ye kööl wedhie, we ca ke loor, we ca ke mɔ̈ɔ̈th, we ca ke bɛ kueen ëbën, tɛ̈n aköldä cuɔl, ku pinyda cï ruur. Yïn raan ku cï ɛn, ɛn ka Alakiir Cuën Diŋ, Alakiir Tït Agut Majök, ɛn ke bɛ̈ny bɔ̈ thïn ëmanden. So, raan bɔ̈ acïn kë dït ye lueel, tɛ̈n acïn kë cï ya ŋic. Ku raan cï rëër, yen ke ye ŋic yeŋö cï looi, ku yeŋö bï raan wɛ̈ɛ̈t. Ɛn acïn kë ba lueel, ɛn nɔŋ thukul yɛn piööc thïn, atɔ̈ in master tënë, aa kɔc piööc kenë ɛn. So, Deŋ Kuir tɔ̈, na tɔ̈ kï ba kë thïn bɛ lueel. Kek mɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cie ka ka wën cï kek lueel, ɛn ë cɔl Deŋ Kuir Tɔ̈ Rakuei, ɛn ë ustaz school Saint Peter's, ku ɛn atɔ̈ ka head teacher. Alakiir atɔ̈ ka our school Baza, ku na wään cï nyïïr ke princess cï ke bɛ̈i ke bɛ̈nyden, ku ku piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët në kë cït kënë. Yen yïn Alakiir, ɛn cï bï jam arëët yic, ë paandun ka kaar ba nyuɔ̈th të tɔ̈u yïn thïn, ku bï ke ŋic na na de ke yen anɔŋ të ril yic jɔt rin rot thïn. Your leadership acï rɔt bɛ̈n gɔl thïn, anɔŋ të cïn ë gɔl thïn. So we baai, ku yak panɛ̈ɛ̈ndiɛ̈, raan ë cɔl Alakiir, kë bï wok ke en nyuɔ̈th week, ë na na de ke yen ë tɛ̈m cï en gɔl kënë, ke ye bɛ̈ny princess, yen wo bï meth abuku kuɛɛn on bursary from primary 7 to primary 8. Mɛn bäk jäl abɛ̈i ke we ya Awulian. Then, kë ye cɔl akölaköl aye muk apiɛth. Wo bï lööm also mɛn nursery, bï gɔl from baby class up to top class. Kënë londa buku nyuɔɔth na na de ke yen Alakiir, anɔŋ të tɔ̈u en thïn, ku anɔŋ të bï en thïn, ku muk tamde bï gɔl në luɔi ke ye Pawuɔi yen ke lui. Agut cï tënë ke raan muksul wook director de school, man ye Reverend Paul Aguën Kiir, ë dï cï bɛ̈n, ke nɔŋ lɔ̈ŋ tɔ̈u en thïn. Ɛn cath wun Utheth, ku yek math Alakiir, raan tueŋ acɔl Aŋeth Awan Mapeer, ku raan de rou ë cɔl Madam Yɔm, Yɔm Manyaŋ Jɔk. Ke kɔc ka cä Alakiir acï ke ruɛi, ku abï ke jɔ wɛ̈n leadership de, man ye Pawuɔi princess, ku jɔ lɔ kenë keek. So na thiäk ke we bï kɔc muɔ̈ɔ̈th, na mɛi ke ke dhamanda cï thök, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, ku panɛ̈ɛ̈da Awulian, we cuk kek leec cäk Alakiir tin cäk bɛ̈i. Ɛn cɔl Deŋ Apajɔŋ Deŋ Biar Abit. So ke ka rin cä kenë Awulian ë panɛ̈ɛ̈ndiɛ̈. So I'm so proud of you and thank you so much, Alakiir. Thank you so much. Also, ɛn nɔŋ nyïïr aka cä nyïïr dït. Acïn bï bɛ lueel ba piɛth bï kɔc bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, bï röt bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th. So, Atɔŋ Malual. Protocol atɔ̈ tënë. Alakiir, congratulations. Akon Malek, yïn cuk leec arëtic mum cïn bäny muk, yen ka cɔk aca kääc tënë ëköölë. Ala Kiir ee princess, ku ee nyan pan Ake. Ku wɔ ke wɔ ye nyïïr pan Ake, wɔ nɔŋ kë ye cɔl rin Ala Kiir Development Initiative. Ë maktam ë mac wɔ wɔdhie agut en cä Ala Kiir lony ëköölë, acan bï Pawai princess bï bɛ̈n muk. Ku maktamde ke wɔ ye nyïïr ka Ala Kiir Development Initiative, acuk lieu thok $1,000. So kënë alec wɔ kɔc cï bɛ̈n kedhie, ku wɔk ya dɛ̈ŋ akar bäk nyic, ke wɔk anɔŋ mïth ku ke ke cït mïth ke dhetem, mïth ke rou atɔ̈ Uganda, mïth ke ŋuan atɔ̈ tënë, ku mïth ke rou atɔ̈ high school, ku mïth kɔ̈k atɔ̈ primary. Ee kë loi ku kënë, bï wɔ kɔc kuɔny, bï wɔ tui buk kuɔny, ku buk Awulian buk kuɔny. Cuk leec, congratulations. Ee yen apiɛth, we cak leec, we kɔc ëbɛ̈n. Ke yïn raan nɔn të yï rɔt jɔt thïn, ku jɔ bɛ̈n bï rɔt jɔt rɔt panda, pan Ake, ku bɛ̈i Saint Peter, aba bɛ̈n ɣet Pawai Princess. So, we kɔc puɔ̈u raan ë cath ya, acïn dït ba lueel, we kɔc ëbɛ̈n ye kööl wedhie, we cak kek leec. Këdï ba lɛ̈k week, Akon Malek Deŋ ka ba leec, cän kë yɛn ë leec, acïn raan cï kë cït kënë kɔn looi. Bï bum ë run kɛ̈ɛ̈k, cï bäny cï cuɛɛr piny bäny arëëric. Ku na rëër bäny ka le ba looi run kerou ku jäl. So acä kɔn acï bɛ looi ala ben wɔ bɛ̈n nhial. Wɔ cï röt jɔt manden wɔ rëër, na käc raan kɔc nïïm ka lëu ku lueel, ku kënë ë löŋ ku nɔŋ akol, acïn raan dɛ̈ŋ löŋ wɔ yen nɔŋ en. So kë ba thɔ̈n week, duɔ̈kï diɛɛr, cök Akon aba ke kuany yiic. Anɔŋ kërë ariir ka Akon akën ɣet tëmec. Atɔ̈ tui tënë, aba ya consult, ku abï ŋuɔ̈t wɔ la tueŋ. Am kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Pawai oyee! Pawai oyee! Ee yen kɛn luel Pawai oyee! Wa lui Pawai payam lui establish. Abï celebration abï looi tënë. Lakin ajuɛɛr wäär ya yök ke cï committee cï guiir, yen kë cï Pawai Princess cï guɔ looi on behalf of Pawai Payam. Ee kënë aya tïŋ occasion cï kënë symbolize launching of Pawai Payam. Guest of honor, Isaiah Kuot Kuol Malith. Chief guest, Paul Ajoŋ Garang Manyɔk, patron of the day, Abenego Ajak Makuany Ajak Ayiɛɛi, special guest, Adem Ajaŋ Deŋ Garang Deŋ Lual, our special guest, ku man Princess Nyankir Kɔn Dun Gɔc, ku ja protocol ëbën for the interest of time. We cak loor, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, ɣɛn abï jam ku speech kï aba ke tem kɔ̈th. Akököl, this IEC aa lui form date 31 Penydhïc, 2025. Inauguration kï jɔ bɛ looi January, it is a long story, ku ca we bɛ guiir, kë tɔ̈ thïn ëbën, we nyïïr ka Awulian wɔ bï yök, ku ba bɛ la guiir week. Kërë rou, ee team IEC, ku team loi training nyïïr, and other co-opted members, wa lɔŋ kë cï ke kuɔny IEC, we cak leec arëët. Kënë acuk looi, ku alë bä rɔt leec, ɣɔn kan an a chairperson IEC ë Shabab 2015. Inauguration ɣɔn cï looi 2015, akëc Shabab, akëc bɛ looi until today. But this is a challenge tɔŋ wek we nyïïr, të la la kï la piny ku cak occasion cï kënë cak bɛ looi, ke ka bï ya challenge tɔŋ wek. But aya tïŋ, it will take you nearly 10 years can bak occasion cï kënë bak bɛ looi. So kënë aka bä lueel, bak röt ŋuɔm, ku bak bäny bak mai. And especially we nyïïr ka Awulian ë kɔɔr bï create bïn bï ya leec kë piɛth cï guiir, aye leec cï ni naŋ shajaa. It has really been very difficult can buk bɛ̈n tënë, ku ka cak lëu. Kë can ë maar, we paan cï guiir tënë, kɔc aake bɔ̈ tënë, mïth ka Awulian, ake ke bï nyïïr aka kënë tënë. Ku ca lë ban ë maar can kë cï kënë, acï lë bï bɛ̈n abac. I only 20 people ke ke bï princess tënë, ku ja princess by themselves. But caŋ acï thaar thok, ka ba ke kueen kɔc ke bën ë tök, ku buk wecin maŋ keek. Raan tueŋ, ë Jɔŋ Makuany Ajak Mabiöör. Raan rou, Ambassador Ajɔk Kuɔl Madiŋ Majök. Raan ë diäk, ë family James Dan Deŋ Abuɔi. Raan ë ŋuan, ë family Biar Atem, family Biam Athil, and especially Man Acol Tiŋ Biam Athil ë ba leec arëët. She really supported us by that time. Raan ë ŋuan, ë Diktor Ajaŋ Atem Aleŋ Manyiel. Raan ë dhïc, ë Yaŋ Bol Deŋ. Raan ë dhetem, ë Mabiöör Thɔn Abuɔi. Raan ë dhorou, Abin Mayen Manyaŋ Abin. Raan ë bɛ̈ɛ̈r, ë Mabiöör Mayen Deŋ. Raan ë thiëër, ë Mamer Gäräŋ Malaŋ. Raan ë dhoŋuan, I mean, raan ë 10, ë Nyuak Youth Association, the former leadership wä tɔ̈ Mamer tɔ̈ wën thïn. Raan ë 11, Awulian Youth Development Association leadership, Thɔn Malual. Raan ë 12, ë Mabiöör Nhial Mabiöör. Raan ë 13, Ajak Makuany Ajak. Raan ë 15, ë Magai Aruan Aguil. 16, Amol Col Bol Cuit. 17, ë Diktor Ayiɛɛi, Gäräŋ Deŋ Ayiɛɛi, and especially Ayiɛɛi buk leec arëët dïtë, acï baŋ dït cï looi arëët. Raan ë 17, ë Martha Nyaŋkiir Dun Gɔc, acï miɔɔr acï yök. Raan lɔ ye cök, Adhiën Gäräŋ Dan Aruɛi, acï miɔɔr acï yök. Raan ë 19, ë Deŋ Lual Yuaŋ, ku Deŋ Amol Gäräŋ Wac, ë wën ë nyan Princess, yen ka yök pïu ke deu kek ëbën tënë, so cuk leec arëët ë Deŋ. Raan ë 20, ë Kuɔi Awan Kuɔi, acï nyïïr Gärou ke Princess, acï ke ɣɔɔc uniform, ke cï nyïïr, ke cï uniform, ke cï ke lëu. Kënë alɛɛc, we cïn maŋ kɔc cakë kueen tënë. Kërë ke cï thök kaka IEC ke recommendation ba lueel, yïn bäny Bol Alɛɛŋ, yïn bäny Manyɔŋ Deŋ. Wɔ cï nyïïr ke Awulian acuk bɛ̈i tënë. Wɔ cï history Awulian acuk tïŋ, ke wɔ kɔc, wɔ yic cï man jiɛɛm wɔ ye. Diɛɛr cak keek ëbën, acak keek rin ke Pawuɔi, ku rin piɛth cɔl Awulian, adɔŋ röör thïn. Meaning abï köl peei, kɔc bï rɔt cal, bï Awulian, Pawuɔi ye kërë Awulian, ku rin ke Awulian, aa keek rin ke ye Pawuɔi yen ke bɛ̈n bei thïn. Këdï, yen kë yok lueel, instead bäk köl bï rɔt cal, ke këriëëc ëbën aye wel. Pawuɔi acie nyïïr 2018 ke rin piɛthken, lakin rin ke Awulian alëu bï ke payam alëu bï dhiac ke wel ë tɔŋ keek aye truk, aye gam ë wɛ̈ɛ̈r, can bï rin ke Awulian bï ke cï marak ë köl generation bï bɛ̈n tueŋ. Acie wɛ̈ɛ̈r yen ëköölë, lakin ee wɛ̈ɛ̈r ë riaar. Kënë diäk, lë ba lueel at my capacity, can jam acie dɔ yök podium. Wɔ cï Nyuak wäär jiël wɔ thïn apiɛth arëët. Lakin wek kɔc loi negotiation transition, aya them yom tök, wɔ bï dhiɛl dhuk Nyuak yic yom tök ke wɔ ye county. Na loi transition ke election, buk jɔ tɔ̈u apiɛth, bï tɔ̈u kaamic. Can tënë bï wɔ dhiɛl thïn, ku buk Nyuak yït acuëëk Ayual must remain ke our political allies. Kënë ŋuan, yen aŋkï podium piɛth cï kën akëc wɛ yök, yen ŋɛk ye kɔc bï rɔt thök election last year. Yïn Bɛ̈ny Deŋ Junior, I take this opportunity ba yïn congratulated on your election. Awɔ kɔc wäär kääc kënë yïn. Lakin wäär cïn tiëm yïn cïku gam ya akuma da ëbën. But yeku tïŋ, kɔc wäär tɔ̈ outside the leadership, acïn engagement tɔ̈ kënë keek. Ku ke yeku gam, wɔ ye part and parcel of that. And the unique part, dhɛ̈ŋ wäär jiëk wɔ lɔ moi, aa dhɛ̈ŋ ke jɔt kek kem kuɔ yiic. Ake ye mɛi piɛth kuɔ, ku jɔkë jɔt in one way or the other. Bï victory bï ŋa la bɛ̈n, ka cuk kek accepted. So wɔk ye wok gam ëmën piɛth wäär cï ke lɛɛr, adhiac ku lui ke supported. So mɛn wɔk ka. Let the protocol remain observed for watching time. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Princess oye! Princess akɔ! Princess oye! Yen wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, wo lec wut Awulian, lon cïk looi, biäk de babada, Manyɔk Deŋ Biaar, biäk de bɛ̈ny de kɔc rɔ̈ɔ̈k, General Bol Alɛɛŋ, ku biäk de Mama Jɔ̈ɔ̈dït, ku biäk de Maulana Thɔn Malual, ku biäk de bɛ̈ny Akon, ku ja Alakir cï bɛ̈n ë köölë, ku nyïïr ka Awulian, nyïïr ke Pawuɔi Payam, ku caap de Awulian ëbɛ̈n, we mɛ̈th ku keek de rin ke wun, ku wa ku jɔŋdït lajik. Yɛn amit piɔ̈u arëët, it's an excellent job, acï kɔc bï kɔc train, bï kɔc liɛl. Ye nyan piɛth awën Pawuɔi cï bɛ̈n ëtënë. Aŋäthku arëët, abï Nhialic abï ke thiɛɛi, ku abä Awulian ku Pawuɔi. Yen a New Payam, ku Twic East, kek abï ke cɔɔr, ku abï ke wɔɔk nɔm, ku bï ke ŋic keek. Kënë alec wɔ week arëët dïïtë. Yen paan cɔl Awulian, acïn këdɛn cï ke kɔn döŋ ciɛ̈n, aa lui ya, aa lui këpiɛth all the time. Yen we cï kɔc nyuɔ̈th uniform, we cï kɔc nyuɔ̈th ka juëc arëët, ku wok, wodhie wo ye tueec kakuun ke, kek aa yök ke lööm ke kakuɔ. Acïn piny dɛ̈ dɔ̈ɔ̈r ë pɛ̈i ë gɔl Awulian. Yen kër akër, we mɛ̈th kɔc ke Madiŋ keek arëët, nyan ë tui, aa loi kë cït ke wënë, aa ke cï dhuëëŋ arëët, ku jɔkï uniform den lɔny, ku jɔkï diɛɛr arëët. Akɔc ke tui tɔ̈ Madiŋ, kek aa mäth week, ɛn aa la wään, lok ruu wën akɔ̈u, ku cï thaar thiëër, ku ja jäl wën ŋɛɛr piɛth, ama bɛ̈n kërë Pawuɔi yic. So we mäth kek, we mäth kek arëët kɔckuɔ, kɔckuɔ ka mit piɔ̈ɔ̈th, ku ayek lueel wo tɔ̈ wën week. Yen yïn abï wɔ ye nit, wo ku wo ye tɛɛr, wo ye very broad arëët, wo ye broad base, adeŋ cï piac bɛ̈n wën cï broad base government. Wo raan ëbɛ̈n acuk included, raan ëbɛ̈n atɔ̈ thïn, ku acie dhaman bï wo jam kakë siasa thɛɛr. Aka jiɛɛm wo keek ëmën ë paan ë tui ala tueŋ, baai alui, alui diäär, ku alui nyïïr, ku alui röthii, ku alui sultan. Ayen ë lon ca wën ca looi, ke londa ke wo ye tɛɛr, ku amit wo piɔ̈ɔ̈th wën akutnɔmdu. That one is part of engagement. Kënë tïŋ. Kɔc kedhie, kɔc awään tɔ̈ bën, aa lui ku ka juër, ka loi kaken. Yen wo mit piɔ̈ɔ̈th, nɔŋ Maulana Thɔn Malual, na töŋ ë lui, lui ciɛɛl Pawuɔi Payam, ku lui ku constitution, loi ku tɛ̈ɛ̈u ku lui ku rectify, I mean, cɔl ŋɔ̈dhie thoŋ ganun. Constitution acuk lueel ka bä amended, ku yen as being amended, ke Pawuɔi Payam acie included, ku keek aa members ke council. Acïn kööl tök kën en bɛ̈n amaric. That type of commitment, anhiaar kuɔ̈r ë, ŋe tän deputy de, ku ŋe tän executive. Aliu raan, ke raan abɔ̈. So yen Pawuɔi dun acï ŋiɛc lööny piny. Ka nhiaar ku bï cak apiɛth, ku bï Nhialic bï thieei. Yen kënë, mit wo piɔ̈ɔ̈th arëët dïït ke wo kɔc ke tɛɛr. Lazim bï kɔc röt support at grassroot level, ku buk röt support ke wo baai. Yen abï baai wo nhiaar, ku yen abï Nhialic wo nhiaar, ku yen abï wok thieei. Yen up to tënë, acïn wël juëc bä ke lueel, an cï dhäär a little bit, ku wek wo bɛ yök ëköölë, ku maktam dï yïn ala keer, abï dhiɛn cɔl, ku ka bï kony, bï can bä bɛ la tueŋ, wën baai, wën paan Awulian. Kënë abï thuc Gäräŋ Madiŋ abï jɔ lɔt kënë week, kakë ye run aa ka lik aa yeke jɔ la mar, ku jɔ thiin akäŋ jɔ gam. We kɔc ë miööc open ëlë, we nhiaar keek. We kɔc, we bäny cï bɛ̈n cï ke cɔɔl, we leec tui keek, bäkë nyïïr ka Awulian, ku bäkë Pawuɔi, bäkë lɔ supported, bäkë lɔ kɔc kënë keek. Dï ca rëër wën week, lakin we cakë lip arëët, rin ke wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc bï wɔ ke lɔ man, ai guests ke ye köölë. Our guest tueŋ tënë, ee Queen Mother Martha Nyakir Dut Clay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Abï kɔc gɔ̈i. Yeŋö cï kɔɔr bɛ̈ɛ̈i tënë? Ë raan cï microphone lööm an, ë cɔl kɔn adun ë gɔ̈c. Ku raan cï cɔɔl tënë Nyankiir adun ë gɔ̈c. Nyankiir en ke dït nyïï ke dun ë gɔ̈c. Ku Nyankiir acï thiaak Awulian, ë tiŋ lɛn Awulian. Lakin thɔn ku cie thɔn ke acïn thɔn ë tuŋ atök. Tuŋ cuëëc ee këdï an kɔ̈t, ku tuŋ ciɛɛm acï Nyankiir acï dɔm thok, ë tuŋ ë ŋa cä bɛ̈ɛ̈i tën. Aye thɔn kï wun tïï, ku ke thɔn ruääi ke yïn, ke yïn ya proud of it. Yïn yï wut Padiaŋ, yïn ca leec arëët, të cïn nyan ë lɔ mɔ̈ɔ̈th thïn. Agut ben tïï Awulianic. Ɛn acï bɛ̈ɛ̈r, lakin an abɔ̈ bä ke bɛ̈n lieu thok. Ë kë bï Nyankiir gäm wut Awulian, acan million töŋ diɛ̈ ca mar thïn. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, we cuk ke bï gɔ̈ɔ̈r we panëda. An ë cɔl Amuɔ̈r, Amuɔ̈r Gɛɛu, an ë paan Ayɔl Adhiɔ̈k. An, nyan Amol Jɔŋ Kuc, ma yen ë luɔi Apul Madul, yen ma röör Nyankiir. Ke man Arɔk kïn jam, ku wɔ family alë buk lieu thok, we panëda man Arɔk aca lieu thok $400 akuan. Ee yen, protocol remain observed. Ka acï zaman bï thöl, ke ka ye kɔc cath kënë ɛn, ke ka ba kek introduce tënë week. Ɛn an cath kënë raan ë cɔl Rachel Gäŋ Aleer, ë man Abiaar, man Abiaar Dau, dan Abɔi, ë tiŋ Awulian. An cath kënë man nhial ë cɔl Abuŋ Gäräŋ Gäk, ë man nhial, man nhial Mabiöör Nhial, ë tiŋ Awulian. Ɛn cath kënë Mandeŋ, Mandeŋ Mabiöör Thɔn Abɔi, Apakic Deŋ Mabiöör. Ë nyan Ayuɛl, ke tiŋ Awulian. An cath kënë nyan mal ënë nhiac cä bɛ̈n looi thok tënë, or cä bï lieu thok. Amɔ̈r Gɛɛu Acol, thank you, mɛnh mal ënë. Yen ke ke cɔc cä. Ku yïn ca leec, ku yïn ca welcome. An cath kënë tiɛŋ muɔɔcdiɛ̈ jël tëmec arëët. Ë cɔl Ayak, Ayaŋ dan Abit, ë best class. Ajël Australia, ë man Jawat, ë luɔudiɛ̈, man Jawat ma, Majöŋ ma Jawat. Man Majök, në kɔc kï cï bɛ̈n, yen ka ba yiɛ̈n 1 minute, kɔm 1 minute loom, aŋiɛc kän cie jam arëët, we nyïïr ka Awulian. Man Jawat, you are welcome. Rin ke Bɛ̈nydït, ee yen thaa cï wɔ dak, ku na wɔ dak wën, adï cuk ya jam wɔ kɔc bɔ̈ piny mec. Yɛn an, kaman ë Juba, but acie kaman Awulianic, an citizen Awulian. An cɔl Ayak, Ayaŋ Dau, dan Abit, an cï thiaak Awulian. Padiaŋ, raan ë cɔl Majöŋ Jawat Malek. An man Jawat, Jawat Majöŋ Jawat. Wek princess, ë piɛth wën bäk rëër piny ëtënë, ku bï märkun bï nɛŋ wɛ̈ɛ̈r bï ke lɛ̈k week. Lakin ëmɛn cï we la wɛl wɛl, we buk ŋoot ke yök keek ëlë, wo nɛŋ princesses kuɔ, lakin wɛ̈ɛ̈r abï week aa dööt, cï we lɛ̈k thiaak, ke we bä ke ŋoot we yäk keek. Kënë we lɛ̈k thiaak akuɛɛŋ, ku bäk lɛ̈k tiit, ku we röör cï bɛ̈n ëbën, na lɛ̈k lueel nyïïr aliu, ë lëk ke we cie daai, lɔ kaar ke eye glasses. Nyïïr aa piath arëët në ye köölë. Shukran. Ee yen, we bï jäl a nyuc diɛɛr moockiɛ̈. Nhialic abï cath kenë week, we cä ke leec cän cä ke ɣɛn support, ku cä ke cath kenë ɣɛn. Ɛn an cï bï gääu 1 minute. Can abï kamaan kuɔn cuk kek invited ëkööl, kek aba ke yiɛ̈n zaman bï kë jam, can nyïïr ke bä wuɔi. Aba kek lɔ yök anytime, because an cieŋ kenë keek, ku an rëër kenë keek ë thaa thok ëbën. Raan bän jam kenë yen Alakiir, bɛ̈ny jadid cï bɛ̈n nhial, ku kë bä lɛ̈k yïn Alakiir, acie këdït, ee këthiin koor. Baŋ dït bï wo lɔ leŋ na kɔɔr akïm bä lɔ yök, ke ka bä lɛ̈k yïn kï, kë ye cɔɔi bɛ̈ny. Being a leader, akɔɔr ba ya humble. Akɔɔr ba piɔ̈u liɛɛr, ku akɔɔr ba cök liɛɛr yadäŋ, cï cök bï ya pial. Wɛ̈ɛ̈r aba lɛɛr. Ba ya bäny aya. Apiɛth arëët, cie yïn bï këriëëc ëbën ya ŋɔ̈ɔ̈r kërac, ye ŋɔ̈ɔ̈r akë piɛth. Run ë ŋɔ̈ɔ̈r kërac, ye ŋɔ̈ɔ̈r akë piɛth. Wɛ̈ɛ̈r aba luath yadäŋ. Can ba ya bäny. Kë ka piɛth, ba ya kɔ̈ɔ̈c kenë kɔcku. Ye thaar ke piɛth ka thaar ke rac kï kääc kenë keek, cän aye lueel ëlä, ë thoŋ ë Jiëŋ aye lueel abäny, ë ya luaak. Cän ba ya luaak, yïn bï dhiɛŋ aa luaak ë kööl ke rac, ku yïn bï dhiɛŋ aa luaak ë kööl ke piɛth. Ye cal kenë kɔckun ë thaar piɛth ka thaar rac ëbën, ŋäär Pawuɔi apiɛth. Kë yan ë lueel ë ŋäär Pawuɔi, cän ë nyïïrkë aa nyïïr mɔm ë wunden keek. Aja kuc mɛn Awulian adäk aluel ɣɛn an cï mom nyan ka ya liu akën dhiëth mɛn ëtɛ̈ɛ̈n ŋot ke kën kɔn dhiëth. Because cak piŋ history nyïïr ka Awulian, ke ka ke bï Awulian wë baŋ piny bɔ̈ ku döŋ ke wärë ku cɔk wɛ̈t ake ke cɔk ca bɔ̈, yek nyïïr piɔl yic ka we pan ë tui. Aa nyïïr thiek yic. Ku man thiëë we yic nyuɔɔth ke Kërthiɛ yic, nyuɔɔth ke pan ë tui, bï pan ë tui ŋic. Man adäk ke week, we cie nyïïr abac. We yï nyïïr nɔŋ history kuanduɔn yic. We yï nyïïr ŋic kë ye cɔɔl leadership kuanduɔn yic. Ee kënë aba lɛɛr yïn ala kiir. Dɛ̈r ba luaak, na ye run gɔl luɔi ye köölë, Akon acï ya former man, ku yïn ka cï ya incoming. Gɔl luɔi ëmënë, and also start the planning, bïn occasion cït kënë bïn ë bɛ looi kööl jiël a kööl ë yïn piny miäk, ba bɛ looi kë cï Akon looi. Dun bäny nyïïr ka Awulian, dun kɛn piny miäk, ke kɛn luɔi kë cït kënë. Na wɛ̈r ya piŋ wën ke ye lueel man adäk ke yen, occasion cït kënë, akuɔc man bäk bɛ lɔ looi. Duɔ̈kkë wɛ̈r ca lëu rot. Luɔi kë occasion cït kënë, kan piny miäk, të kɛn yïn bäny piny, ku looi occasion cït kënë. Yen ka bïn ye ŋic man adäk ke yïn yïn cï lööny cök Akon yic, because ca lueel thoŋdu yic wën. Ku lueel ɣɛn waar Akon aba tääu acök, duɔ̈kkë diɛɛr aba lëu. Na lɔ̈ɔ̈k kë cït kënë looi miäk, ku lɔ̈ɔ̈k bäny kan piny cï man cï Akon man lek kan piny, ke kënë thiëëc nyïïr ka Awulian. Ke yen ka ban ŋic man adäk ke yïn yïn cï lööny cök Akon yic, ku waar awën aca tääu. Ë wɛ̈tdiɛn abï lɔ kën yïn Akon Malek Deŋ. Yïn yïn ca leec në ŋɔ̈ɔ̈r cïn nyïïr ke Pawuɔi cïn ke ŋɔ̈ɔ̈r, aca ke ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth. Acï cath ë dɔ̈ɔ̈r, ku acï cath ke piɔl guur. Aya ŋɔ̈ɔ̈th ala kiir, abï thiɔ̈k kenë yïn, because bäny jadid ë thiɔ̈k kenë bäny thɛɛr, bï ya lueel du kënë looi lë, ku du kënë looi lë. Zaman acï lɔ ku aca lueel wën ca bï jam. Ɛn kenë kɔckiɛn cath kenë ɛn, maktamdun abuk support. Support bï wɔ wek support. Ka ya lueel maktam jadid cï bɛ̈n nhial ë köör cï köölë, abuku yiën yic 5 million SSP. Abuku tääu maktamdun yic ke maktam jadid. Also, panɛn ke nyïïr ka Awulian abuk ke yiën 1 million SSP. Panɛn ke nyïïr ka Awulian. Diäär mockiɛn ya bï ya thïn ëtënë. Uniform awën cä kɔl wën nɔ bak la waak ya dɛ̈ŋ 1 million. Ɛn, ku ka bak ke di any time we ba keek cɔɔl, të thaa ca lääu. We ca keek muɔ̈th we wut Tuic cï guëër ëbën ëtënë, ku acï nyïïr ka Awulian, aca keek muɔ̈th ë kööl cït kööl Nhialic kenë week. Ke we lɔ tueŋ, ke raan buku cɔɔl, our special guest tani, yen ke 001. Gök Akon Manyar, Ade Majäŋ Deŋ. Yen, ke ya kën guɔ jam ku kën protocol kën muɔ̈th, ke yen anhiaar ba jam ke ya kääc ëtök. Ai kɔc cath kënë ɣɛn, kën ka bän ke raan ayen mic, ku lueel rin ke bäth cïn dɛ mɛr thïn. So raan kääc alɔŋ de kuany ma cï bɛ̈n. Yen ke man mɛn Adem Ajaŋ, mɛn Agut Majir. En alɔŋ löŋdiɛn can kɔc lueel rin, ŋɛɛ rin ke lueel ëtök. Rinkï, an ë cɔl Acïk, Acïk Kueer, an man mɛn Manyar, Ajaŋ Deŋ Gäräŋ Lual, Gök Akɔ̈l. Wo nɛŋ paan piɛth cït kadiäk, nɛŋ paan piɛth acït kadiäk, panda ka yel diäär dan, panda ka yel diäär miök. Yök tik amuk aŋuɛm dïït dek. Wek baai, wek cak mɔ̈ɔ̈th, kë ba lueel na ye rinkiɛ̈. An, ë cɔl Nööŋ Deŋ Col Luaŋ. Ee yen, wek cak mɔ̈ɔ̈th, wek paan cï guëër, aa rin ka lueel kɔc bɛ̈ny, ku bɛ̈ny abï jɔ jam. An, ë cɔl Lual, ë ma yen Dan Lual. Ee yen, wek cuk ke mɔ̈ɔ̈th, wek kɔc cï guëër, rinkiɛ̈ an, ë cɔl Thɔn Lual Yuaŋ Lual, ku ɛn an jɔ ya mɛnh nyan Princess. Raan tɔ̈ ye lɔ̈m acä bï rin ke lueel, yen ke man Deŋ Thɔn, ë cɔl Nyibol Deŋ Duɔ̈ɔ̈t, Duɔ̈ɔ̈t Ajök. Ee yen, we bï jɔ lɔ nyuc we paanda. Ku lɔ nyuc ëbɛ̈n agut cï man main. Ee yen, an cï kanitha ca mɔ̈ɔ̈th, guest of honor, chief guest, patron of the day, kɔc dït ke wut Awulian, märkuɔ, nyïïr, ku jɔl aa röt thii ke wut Awulian, we ca kek mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Yen rin ka ye ke cɔɔl wën, an ë cɔɔl Dem Ajäŋ, Jäŋ ë Deŋ de Gäräŋ. An mony da cuëëk paan Lual. Yen ëkööl acï wën acï bï thök. Lakin abï Nhialic, ku jɔl aa piɔ̈n ë ŋɛk bï ŋic yɔŋ piɛth cï wut Awulian kenë nyïïrke, yɔŋ cï ke looi, yɔŋ cï ke nyuɔɔth tui. Ɛn aa raan kääc wenïïm, ka juëc ke lɔ tueŋ de paan ë tui, acï wo kueer mat ë ca wën, wën a wut Awulian, special nyïïr ke Princess. Sakabia, ye lɔ riaau riaau cï tui, ku cï kɔc juëc ke Jonglei ku Junub Sudan, aa nyïïr ke Princess ke ka ke nyuth ë baai. Awe we nyïïr ke Pawuɔi Princess, ku cɔk we cï lueel ë we thok, ke ka ŋic Nhialic ku ka ŋic piɔ̈u, të cɛ lï bä waan ke ke lueel baden. Wën ë cï bɛ̈ny Akol ë Malek lueel, 2018 ama 2017, yen ë ka gɔn nyïïr ke Pawuɔi Princess, yen ka gɔn ke ajuɛɛr le zam ë luɔi. Ku ka cï nyin acï guɔ tïŋ ëtënë, awën mara në occasion juëc ye kek looi ëbën, ba nyïïr ba ke tïŋ ke cï ŋa lath alam cï piny kuaar në kecök. Ee ye nyuɔɔth nyïïr adɛ̈ŋ kɔc ke piööc, alɔŋ nïïm märken, ku alɔŋ nïïm wärken, ku alɔŋ wärkɛcken. Awe we paan ë tui, ku ye Jiëëŋ ëbën abäk piööc në cieŋdun. Acie nyïïr ke pɛ̈i, ënɔŋ wut Awulian agut en cï märken, ke märkuɔ, aa wo nyuɔ̈th ka juëc arëët. Ɣɔn ë gɔn ajuɛɛr ë luɔi piny de shirkat, taban ka juëc kɔ aa ke looi Madina. Green carpet acï bɔ̈ ëtök, abɔ̈ në Sakabia ë diɔ̈ɔ̈r de wut Awulian. Bɔ̈ ku ja dɔm thok, jan aa luui agut bï jɔ tïŋ. Ku lööm baai abï käŋ rɔt riaau riaau cï man tɔ̈ ë të cɔl APT. Yen aa tïŋ në wecin ke we nyïïr ke wut Awulian. Kënë aluel mɔ̈k thïn aya. Ë wär ciëëndï, ɛn acie leec në raan tɛ̈ɛ̈u në kursi yic, ɛn ë leec raan lɔ piny. Run juëc cï bɛ̈ny Akon keek looi, run kë aa luel keek adɛ̈ kë cï kuɔny wut Awulian. Na kën ke cɔl lueel wën ëtënë, ke ka ŋic ke ka juëc aa ke tïŋ në kɔc nyin. Lakin yïn bɛ̈ny Akon, ayeku lueel ke miɛt ë guɔ̈ɔ̈rda, wään bï Nhialic looi acan bä döŋ lɔŋ wook, ke ke piɛth cï wut Awulian, ke cï wɛ̈n wook ayï ya tïŋ në nyuak. Ku an abï bä wuɔi payam bei, an raan töŋ në kɔc ke jam ku luɛɛl yen wo cï kek baan ë dhuëëŋ, acan dhuëëŋ atɔ̈ kenë wut Awulian, especially nyïïr. Awään ë bɛ tïŋ ke tiëŋ acïn të cï wek ye thïn. Wo ŋot ke wo ye paan tök. Yen cɔk cieŋda, cɔk ca tɔ̈u. Acïn të mɛc cï we lɔ thïn. Ee development ë ka loi rɔt, development aka lueel ë diɛɛrkun yiic. Dhuëëŋ atɔ̈ kenë plan kun. Ale tham ke ke la kɔc ëbën, wek aa ye juëër ku ye wut Awulian. Ku ka piɛth acan bäk mɔ̈ɔ̈th thïn aya. Akut ɣɔn aya, artist aake lɛɛr ke këde cääric. Wek aa le zamba looi ku bɛ̈ɛ̈i ke plan ke wut Awulian. Kɔc dït cï kɔn ke thɛɛr, ku lɛɛr kek në medan acäk bɛ nyuɔ̈th baai. Aye jur jɔ kär mɛn ajɔ diɛɛr ke wuɔ̈rken ajɔ ke looi ku ka tïŋ kek lɔ wut Awulian. Ë kënë ke nyuɔɔth alɔŋ kueer yak war, kueer cie gään, kueer cï kɔc ëmääth thïn. Aka juëckun we wut Awulian, abï baai bï ke nyuɔɔth ku abï ke piɔ̈ɔ̈c. Yen an cï bï jam arëët, ë kööndun we ye nyïïr. Ku këriëëc ëbën aye thany dak kënë ye köönë. Yen ke juëckiɛn yak lueel dhie jam an, aya lueel kë thiin tök kënë yɛn bän wek kuɔny amɔ̈ɔ̈r, lakin kënë aca bɛ pɔ̈n. Acï yɛn bɛ yen jam arëët, yen wo bï yöök në week të wään ë yöök yɛn thïn. Ku kë thiin tök kënë yɛn, wën mïth wën ke paan ë Lual Adeŋ, abän week aba we lɔ support. Në këde rɛu cök, yen adɛ̈ŋ thukul yen ca looi wään, ë cɔl Veteran Seed Academy. Ee kënë alueel an cï guɔ miɛt wën ë week, abän nyïïr ke rou, ku jɔ awën tök aba ke kuɛ̈ɛ̈n thïn në ke run ke yic ke rou. Yen thukul atɔ̈u Juba 2, ku bɛ̈ɛ̈i juëc ke wut Awulian atɔ̈ tëtï, so atïŋ ë mɛɛn thiɔ̈k, ë can aŋot ke nursery and primary. Ee kënë abï wor ë tatak, we cak ke lec arëët, ë kursi cak yen ɛn, acie dɔc yen raan cïn käŋ, acie dɔc yen raan cie jam. Ku kakë bï na liu kënë yɛn acïn kë tɔ̈ ke yɛn, ku tɛ̈ɛ̈k an cie jam apiɛth. Lakin acak bɛ bɛ̈n kɔc juëc kɔ̈k wään, ku luɛl ë kursi abuk yen yïn ke Adem Ajäŋ ke wään mäthda. Ee kënë honoring cak luɔi ɛn, acan piɔ̈u miɛt, ku ka ŋiɛc aba cuɔt wek në thaadɛ, we cak kek leec. Thank you so much. Wɔ cï gök akɔn Manyar, cuku leec wël piɛth cï ke lɛ̈k wook. Keek aa kakuɔ ka wën cï keek lueel. Awulian ë kueer ë ye nyooth, ku jɔ baai jël bɛ̈n ye cök. Yen ke wɛ̈ɛ̈r Manyar kën, ku akuath. Raan buku cɔɔl, our patron of the day. Magai ya ruai ku tɔ̈ ke kabla bï bɛ̈n. Jara Atem Apar, can come. Athiëŋ Col Bol ku tɔ̈ ke bɔ̈. Col Atem Ayiɛɛi. Diktor Gai Deng Riek ku tɔ̈ around. Honorable Dun Bol Deng, nɔŋ commitment. Aka Nyalil Makew, you can come. Tim is here. There is here. Court acï luŋ commissioner acï jal ëmën. Ɛn tɔ̈ tënë ɣön, man Mabiöör Ajaŋ Kuany Ajak, tënë wën ya, ke princess. Bï kɔn ŋadï mat. Athiɛɛn Nhialic pïïr. A raan kääc we nïm tënë cɔl Athiɛɛn Wën Yaŋ Akei. An nyan Awulian Patem, an princess, an man Mabiöör Ajak. Ku rin thiik ye an cɔl Agun Majër. Ku raan cä thiaak ke juɔk tënë, yen wun mïthkiɛ̈n. Ee cɔl Ajaŋ Makuany Ajak, ee mony Awulian Payaath Pandiŋ. Ee Royal Prince, patron of the day. Kë ŋoot kë kën jam, aka ba lieu thok. Acï lëbë jam ke kɛn lieu thok. Bäny ayek lieu thok de panda. Yen ya ca lieu thok 200. Yen ka ben jam. Yen ya. Ee yen, dhaman akoor, këtɔ̈ mai ka ba gam, ni kënë ka ba lueel, but aca bï be lueel. On behalf of our family, mane, sorry, an cï riɔ̈c, but an kë riɔ̈c. Kë cï guiir, ke woi family, kë cuk guiir, I mean, abï jɔ lueel. Ee yen kë lëu ba lueel. Ku nyïïr ka Awulian, an cï piɔ̈u la yum arëët, princess da. I'm so proud of you guys. Bäny nyan thiin wën cï tääu Alakir, an cï piɔ̈u miɛt në yïn, ku jɔl a nyan kaidiɛ̈ wään cï bäny tääu piny, ku jɔl a kamaan kuɔn cï bɛ̈n, ku paandiɛ̈ ëbɛ̈n, ku paanda ëbɛ̈n, wek cak leec, ku kamaan kuɔ ëbɛ̈n. Thank you so much. Ee yen aya la jic ë dhaman acï lɔ. Yï wut Awulian yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a bäny kuɔn ke dhuɔm cuk ke cɔɔl yï mɛn thɛɛr. Wek cak leec, ku wek cak muɔ̈ɔ̈th, nyïïnkun yic wedhie. Yen, thank you, Ajaŋ Makuac, ca ye this opportunity. Wek kɔckuɔ, ëkööl aya tïŋ, acï ya kööl cï piath ke yen ke Magɛi. Ananu, raan cɔl Ajak, guest cï ke cɔɔl kedhie, aa kɔc nɔŋ të thiin thiëk ke ɣɛn, ku ye ke thiin ka ba lueel ku ba dhaman ba këdäŋ ba save. Ajaŋ Makuac, ee wën ë malën, woi Bor, woi piny pan Jɔŋ Kuɔt. Agäk piny ka, ee kë lɔ yuc yen ëbën kënë pan Jɔŋ Kuɔt, kana la lueel kueen lek woi la ya Awulian ëbën kënë. On the other hand, ë thun ye yadë, akën mɛn adɛn ka thiëëc ke rɔu tënë. Na la rɔt wɛl guest yadë, ke tiŋ Mabiör Apul, ë Mabiör Apul ë dɛ̈ rɔt aguin. Ë guest ë kööl yadë. Ala rɔt wɛl tëde guest yadë. Manyar, ku ruar aluel, ruar Acuek luel yïn, wën kai, wën Acuek Ajaŋ Acuek. Luel yï ka wën nyan paan wok bɛ̈i. Amɛn, cï nyan paan wok bɛ̈n thiaak. Amɛn yï Manyar ke dɔ̈u yïn kënë. Ba bɛ̈n ë dɛ̈t, guest of honor, yen mɛn Kon Kuɔl Malith. Yen acal kënë cï rɛc athɔ̈ɔc, ka wën cï lueel, cï rɛc athɔ̈ɔc ë thun Mabiör Athian. Mabiör Athian, Mabiör Ajaŋ, Jaŋ Malɔu piɔ̈nda. Ku na lɔ ya dɛ̈t tënë, ke Mabiör Athian, Athian gäk ku aŋiɛth gäk yen, yen dɔ cɔl Magɛi aŋiɛth. Ë këdiɛ̈ kënë ya dɛ̈t. I think guest ëbën acak athör, Ajöŋ Gërɛŋ Manyɔk, amoc nyan kai. Yen nyin ë guest kï kedhie wo kɔckuɔ, aya luel ke ya yom dï kënë ke ba kor ku ya ba rou ke kööl. Fa ke kedhie kɔn thun ye ku jël a guest ya kueen kedhie, aba lieu thok 1000 dollar. Acan buku dhaman buku save ke my other friends a cï bï bɛ jam. For the interest of time, ke raan töŋ mufrut bï kɔc ëtënë, Honorable Dun Bol Deng, acï ya contributing, ke raan töŋ kɔc cath kënë en, acï ya contributing 1 million SSP. Engineer Atem, Biar Atem Abar, acï ya contributing 1 million, ke raan töŋ kɔc cath kënë en. Ku apiɛth yïn bɛ̈ny jadid, ku raan dun finance, ka yak lueel an, ka kɔ̈k tɔ̈ somewhere tënë. Ku acï piɛth bï ke bɛ jɔr baden. Atem Diŋ Ajaŋ, acï ya contributing 500,000 SSP. DR, DR Gërɛŋ, Dan Gërɛŋ, who is here, acï ya contributing 1 million SSP. Yar Atem Aruai, acï ya contributing 100 USD. Andrew Chol Atem Ayiɛi, acï ya contributing 100 USD. I think up to this juncture, ke wël bäk lɔ nyuc, ku ba lɔ tueŋ briefly. Ɛn cï bï jam, in guest of honor, yes, ai nɛŋ raandun finance ba bɛ̈n nɔŋ man Mabiör nɛŋ ka kɔ̈k lëbï ke guɔ gam immediate. Guest of honor, Kon Kuɔl Malith, we my friend, yïn ca loor, acï piɔ̈u miɛt, mɛn thɛɛr ya can bï ku piny bɛ rɔm ke we kɔc cieŋ ku yek ku kɔc ŋic röt. Man mïth ke Mabiör Abun, ku ye tiŋ wën, ku kɔc, acï piɔ̈u miɛt, Majaŋ, ke yïn ënë, because ɛn wën aman yar thɔn mayen. I think kë cï rɔt ŋic guiir ye köölë. Yen guest of honor ku chief guest, wek ba ke jɔ pol ba wek abï jam. Ye mony Awulian, ku kë looi, ee këde nyïïr Awulian, ke jam ba yen guest of honor ku ja chief guest. So what I can only do, ee luɔi, yïn Akon Malek, yïn cï luɔi arëët. I've been monitoring. So ɣɛn kën rëër arëët, dhaman wään tɔ̈ yïn, since nɛŋ an assignment, foreign mission. Ke ka kun ye ke looi aya kek piŋ, agut ba bɛ̈n wään ku ŋot ke looi kek witness. So yïn ca leec, ku ca la lon piɛth wään, ba ŋot ke lɔ cuɔt piŋ, të cï lɔ thïn Ayual, woi wat. Cïn bɛ̈ɛ̈i thïn. Just idara. Na cï kɔc lu expand ba ke ka piɛth. Then bï kɔc aa ŋot ke tɔ̈ ke ye ka diaak bas. So, thank you for that. Lakir Tit, aca tïŋ ka ca Akon ke looi, ku Akon na lui, partly anɔŋ economic crisis akën bɔ̈ to this level. Kam ŋa ke kër guɔ nhiac. Yïn cï bɛ̈n at a very difficult time. So yen, akɔɔr ba cuk yen wär apiɛth. Ba cuk yen wär ŋö? We need to see your development agenda. Yano, we wa cï kek gam, ke kuc yeŋö plan. Yeŋö plan. Wo ka sa ke wo ye Pawuoi payam. Uncle Bol Alɛŋ atɔ̈ tɛ̈n, yen Deputy Col Biar, payam acï nɛŋ time, kï tɔ̈ ke acting Uncle Bol. Up to now, ka ye raan töŋ kɔc wën daai within Awulian here and within the payam. Ke ka ya luel wec gau, dac ke development agenda dac ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ago na cï lueel ku luel yen, wään, payam acïn headquarter acï la bɛ̈ɛ̈i bei ka luel nɔm, aluel nɔm ni atɔ̈ pïu wei. Ka ɣɔn cï Mama Rebecca ke looi, acï riääk. So at least akɔɔr bï dhil nɛŋ a clear direction. Lɔ kɔc nɔ̈k. Ku na lɔ kɔc nɔ̈k, ka bï dhil nyuɔ̈th piny, ku bï ŋɛk rakuba de bï a tääu piny. Na ciɛk jɔ bɛ a rëër Juba, cï man ë wo rëër tënë. At least ka bï nɔm nɛŋ tëdun wën yïn, bï yïn thïn. Ë ya very challenging. Wo kasa, wo kɔc tɔ̈ mïth ke Nairobi ku Uganda. Na jël, na ye Christmas ëtɛ̈n instead buk lɔ paandan Mɔnyjäŋ, ke wo jɔ jal lɔ ku yiic Kenya ku Uganda. Ku lɔ ku jɔku Kenyin ku Ugandese jɔku yöök ke lɔ bɛ̈ɛ̈i ken tɔ̈ in the village. So yöku ya käŋö? It's very challenging, but the situation in ke kɔc force. So apiɛth buk nɛŋ a development agenda, ku bï jɔ luɔi, a development a process. Acie looi yom tök, lakin ayen ŋɛk thiin looi ku thiin. Ke ba looi, in bäny Lakir, part of my contribution to Princess, ke wek ba ke yen 3000 US dollars. Ke yen with my family, bï we ke röt kony. Ya nɔn ka juëc ke wan nɔn we ke nɔn kɔc tɔ̈ school, ko ne ka juëc nuan. So, because of economic crisis, ke dun ca lueel amɔk. So, tuɛɛr raan wën finance, can ca we jal wën. Thank you. Ke wo lɔ tueŋ, wo ke nɔŋ artist juëc cuk ke gör, bï ke kɔc loor, kɔc wën ca ke kath nhïïm bï ke döŋ ciëën. Ku wo ke nɔŋ guest artist yadäŋ. Ke we artist, patient dun yen aba lim. Our guest artist of the day, Yar Maut, Black Beauty, të nɔŋ wok aye cɔl Yar Amer Wei, yen ee nyan Malin Thaban. Ë pandan kënë acïn tëde bï yen thïn ke cie paan Awiny Acuɔth. Yïn Black Beauty, mɛnh Malin, yïn ba loor, ba our chief guest, Paul Ajöŋ Gäräŋ Manyɔk, ba bɛn loor. Aye, raan bɔ̈ ke cath, ke DJ Cleo. Thank you, MC. Kɔc cï guiir röt, bä ke thiëëc, bä ke nyuc. Ke ya kën guɔ lɔ tueŋ, ke wok kɔc cï lɔ research together with the chief guest, wo a number of people, wok ril lueel, cïmën wën cï ye lueel, ba kɔc kedhie abï ke ril lueel, ku bä wɛ̈t ciëën bä jɔ bɛ lueel. Ë raan kääc tënë, ëmën tɛ̈ ënë, we ca kek muɔ̈ɔ̈th ku protocol remain observed. Ɛn ke Bul Arɔŋ Mawet, Bul Arɔŋ Bul Aŋuer. Ɛn mɔny Adhiɔ̈ɔ̈k, ɛn wan meth, Paul Ajöŋ Gäräŋ Manyɔk. Ɛn a friend paan Ajöŋ ëbën. Ë raan kääc tɛ̈n, ɛn ë cɔl Angelo Maŋar Maker. Ɛn ë mɔny Agaar dhiëëthic. Lakin kɔc ye tɛ̈n, man ë kääc ya mɔny Tuic, mɔny Lith, mɔny Adhiɔ̈ɔ̈k, mɔny paan Ayol, ya wën Gäräŋ Manyɔk. Ke bä lueel, ɛn anɔŋ ruääi ka Awulian. My uncle late Nicola Makër Makarap, ë ca col ë dak Biɛl acï thiaak, Abiɛl ë ŋic wek Awulian, tɔŋ Payaath. Ageer Ajak, Abiɛl as well, ë nyan Payaath. Lakin kɔc ye tɛ̈n akäl, ana kɔc ya mɔny Adhiɔ̈ɔ̈k ënë cï kääc lɔŋ Agaar, jɔ bɛ̈n aköldɛ. Ke bä lueel, wa ca guɔ tïŋ ayäk yäk wën ana ke cuaŋ. Anɔŋ Tuic kɔ̈k ca cuaŋ tɛ̈n, lakin ana ke cuaŋ. Ke bä na jök Gäräŋ liep thok, ë anɔŋ school Rumbek, school ë cɔl Abuk Lower Secondary School. Yen ë high school. We are hosting 700 children. Ë këdäŋ acie boarding. Scholarship tök abuk yiëk nyïïr. Gäräŋ Mabiöör cä la school Rumbek ɣɔn. Ku cï bɛ̈n ye bɛ̈ny. And I hope nyan thiin ba bɛ bɛ̈ɛ̈i bï la school Rumbek, ba bɛ raan bɛ̈nyduɔn dhamandɛ. Yen abuk sponsor 4 years. Bï ye tök, biäk na la Kiir. Bï ye dɛ, biäk na Col Madi. Ku ye dɛ, biäk na Guën Madiŋ. Ku jɔl a ye, jɔl a wun weŋ, wala cï akɔ̈l, cï atɛ̈ny wä cï lueel. Jɔl a kën a jök Gäräŋ Manyɔk. Wo acä leec, anɔŋ den dun Awulian ë jam. Thɔn cïn yic luɔi. Acie thɔn. So wek nyïïr, duɔ̈kkë kën cɔk bï a thɔn cïn yic luɔi. So luɔkë bï a thɔn nɔŋ yic luɔi. Wa cä leec Nhialic ke wek. Ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. A raan kääc wɔ nyïïm tënë, an ë cɔl Acol, Acol Ajaŋ Ajök, an Adhiɔ̈ɔ̈k, an nyan wut ɣöt, ku an tiŋ Adhiɔ̈k ë wut ɣöt, an Palua, ku an cï thiaak paan Ayol ë wut ɣöt yic. Shukran. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. A raan kääc wɔ nyïïm tënë, an cɔl Aguet, Aguet cï kuny gäk. An Kɔŋɔɔr, Apiɛlic, paan Biöör. Ku të jam kɔc tënë, an kääc ka ë tiŋ Adhiɔ̈k, paan Ayol. Ku wek ca kek leec. Yeah, thank you. Thank you for the long introduction. Wɛ̈t nɔm tueŋ, in guest of honor, we apologize, but wok aa kɔc ke cï ke cɔɔl, buk bɛ kɔc në ye kënë nɔm. So I recognize you, my brother and colleague and a special friend, Isaiah Konkual Malith, ku jɔl a all the guests cï ke cɔɔl, protocol acï ku observe. Ke kɔc kiɛn ke kën wɔ la nyuc ke introduction aba thöl, yan ke Paul Ajök, Ajöŋ de Gäräŋ de Manyɔk. Yan wun Aŋɛɛr, Aŋɛɛr Alakiir, Alakiir Aguin Akeny da Ajak, nyan Kɔwɔi Princess. Pa, yan ɛn kawac, ke yan ke kɔc ke ca lueel rin ken kedhie. Raan bä rin ke lueel, Alakiir Awer Wath, Tabitha Alakiir Aguin Akei. Yen ka nyuth abaai, mɛn arëk ɛn musul. Pa kënë yen ke kë bï ɣo tɛ̈n ke woi paan Alakiir. Pa agut cï tënë, ke ɛn amï kɔc aba ke thiëëc, bïk lɔ nyuc kedhie, ke raan tök bes, ŋa bï. DJ, thank you. Kɔc cï guiir wedhie, we cä ke muɔ̈ɔ̈th ku we cä ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yɛn, ɛn thiëc nyïïr ke Pawai Princess, wën cieŋ alɛ̈th Maketh kedhie, bï ke yith wɛl ëtɛ̈ɛ̈n, na nu kënë aba lueel në nyin ënic, ke member de Pawai Princess. Ë 2018 wala 2017 yen gɔl Pawai Princess, ke ya nɛŋ akököl wɔ keek. Ku ya akökölë, ë ŋa cɔl ɛn, ba bɛ ya chief guest në ëköölë. Ku cɔrë, ë ya lueel ye cɔr rou, wulɔŋ Pawai Payam, ku thok di Awulian. Wään tueŋ, wok wën kɔn kuɔn Malith, wok cï ke cɔɔl, buku payam ë cɔl Pawai, buku bɛ grace officially në göl tueŋde. Lakin acan dhurup, ke ka kër abɛ lëu, ka cï bɛ gääu, go nyïïr, go luny thïn, ku bɔ̈ ku buku ya nyök kënë buku bɛ looi. Pa ka bɛ lueel ke ya cï cɔɔl wään wa Awulian, ya ŋot ke ya kääc në nyin Pawai. Na lɔ ye lëu thok në run kɔ̈k, wala pɛ̈i kɔ̈k cï bï bɛ̈n, ke ya mi ŋot ke ya bɔ̈ tënë. Na nɔn de kë nhiaar thïn, wëndiɛ̈ aye cɔl Manyɔk, ku Pawai Payam, ku sultande aye cɔl Manyɔk. Fa köölë akaba wëndiɛ̈ ba bɛ thɔ̈ɔ̈ŋ ke sultan Pawai, ku bïk ya yöt ë ke thöŋ puɔl. Kënë ëlë bɛ lueel, kë rou, wek kɔc cï guëër, ɛn leec bɛ̈ny Akon Maleng Deŋ. Ee yen ë diɛɛr wään ba bɛ kɔc, ku kë diɛɛr ɛn, akököl Pawai Princess ɛn ka kɔɔr ba bɛ lueel wenhïïm. Lakin time akoor, man koor time, acïn kë bɛ lueel, aa ka thii ke cï röt looi thïn. Uniform tueŋ, yen jɔ bɛ ril lɔny ëköölë, can bï nyuɔɔth bï jur tïŋ ë bänydï, yen ka le ye nyuɔɔth thïn. After cï rounds of thiööc cï ye looi, paan ë Doctor John Garang de Mabior, ke raan dïït kɔc Awulian. Na ɣɔn cï ke lɔ, ka cï bɛ lɔ kɔ̈ɔ̈c ë kɔ̈u, ka cï nyïïr ke Lith Payam acï ke bɛ wuɔ̈ɔ̈r, ku bänydï acï bɛ piath. Ku bänyë kënë kɔ̈u teem, ku aya lueel yen ke bäny tɛ̈ɛ̈u Akon piny ëköölë. Pa yïn bɛ̈ny cï bɛ̈n nhial, bäny kɛn ku piny, acuku yääp tëmec, ku ke cï ka ril yic acï ke looi. That time cï pɔl yïn bä accountability looi, aya yök ëdï wɛ̈ɛ̈r bäny kɔ̈k cï röör ke muk agut cï ɛn, ke acï muk wään ya bɛ̈ny de Payam. But aliu can liu time, ke yïn bɛ̈ny Akon yïn cuku leec, yïn cuku tɛ̈m piɔ̈u ëbën, ba cï mɛn ku ba ke cie lueel. Kë ba lueel ëmënë adeŋ symbolic. Yïn ala Kiir Awërwath, ala Kiir Tit, ee yïn ala cï la nhial ëmënë, ku yïn jël payam ë cɔl Nyuak. Akon Kuc acï döŋ, ku yïn, yïn cï la tueŋ ke yï bɛ kɔc, ba kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ke cɔl payam. Ka bɛ lueel ëmënë, ba yï nyi liep nanu, bäny de nyïïr ë ŋa piɛth, bäny de röör arac. Nanu bäny de röör ë ye ŋa, ë ya mathɔn, lakin bäny de nyïïr, wek röt bɛ kuɛ̈i röör ke nyïïrkun, ku jɔ ya boyfriends kun, ku kɔc kɔ̈k nhiaar week. Nyal wën cï mat ëtënë, na ye raan ë kuc en, man arëk pa ye Pawai adït, ke ka cï tïŋ ye nyin ye köölë. Na nyïïkë, ku ye nyïïr tɔ̈u Juba ëtɛ̈n, ke ke ye ŋui. PAPT kënë acï nyïïr ke ward acï bɛ̈n thïn, agut cï nyïïr kadhiɔ̈k ke dhiëth ke kënë ɛn, wën wään bɛ̈ny Acol Ajak mɛi kek ëtɛ̈n aake cï bɛ̈n, lakin aake cï kek ëtɛ̈n akëc lɔ tëwën. Mana Pawai Payam acuku gam, acï a payam agut. Mabruk aleikum. Ye kënë cök, wään cï wo cɔɔl buku bɛ jam, de kërë Pawai Payam, goku röt guiir buku bɛ jam në siasa, nanu payam ë siasa. Na wään ke luel ɣei, ë kërë nyïïr ŋa bï bɛ jam. Ku kawai, acï society acï tek different aspect. Anëŋ political aspect, ku jɔl a social aspect, yen culture, ku jɔl a economics. Na wok wek kɔn ë cɔl Jiëëŋ, akuc ke thok, ayok ke liääp. Na bɔ̈ kɔc ë kööl ë social aspect cï man de kööl, wo bɛ jam ka ke thiɛɛtha. Ku na loiku këthiinë, ke kɔc aa jɔ thaak guɔ lɔ tuɔi, acan kurthi ka ye kɔc diëër thöŋ. Pa ya lueel, wo cï bï bɛ a jam ke kakë agut cï thaak bï thiɛɛth agut cï ben bɛ̈n. Thaak dak aŋoot, ku na le bɛ̈n, ka bï piŋ bɛ̈n adek kɔc acï bɛ̈n, kɔc bï jam thiɛɛtha. Ɛn adek kɔc bï gur nhïïm runden. Kɔc cuk ke pɔ̈l bï ke ya jamë, yok ke gel bï wël bï ke cï kuɔ̈c waar yiic. Ku kë ka bï lueel here, jur ë cɔl Awulian, yen ade kë cï kɔc yök, ke yen ka teem kɔc piny. Ku kɔ̈k ke köl abäär yic ana kuɛn en, ke ka bï ya kuɛn mïth, ku abï mïth abï ke ya dhil yök ke yiic. Wään thɛɛr rɛ̈ɛ̈rkä, nyïïr ke Awulian ke ka ke piath, diɛɛr ke Awulian ke ka ke piath. Agut cï wïr raan ë cɔl Bol Tun Ŋɛɛr acï bɛ tuɔl ɣɔn bɛ̈ɛ̈r baai piny 92, yen ka ye magɔn ë kɔ̈ɔ̈t run ɣɔn. Cie yic kënë? Social aspect abï ke ya lueel ë kööl kë cï bɛ̈n. Na tïŋ raan ke thiek, ke ka cï thiek këm, adï, cieŋ thieth cï ye dhoom bï bɛ̈n baai tɛ̈n. Ba ka bï lɛ̈k wek, ɛn raandun, ku we ca ke leec në kë ye we ya tak akɔ̈l ku wɛɛr. Ku ya mi ya cath ɣön wek, të le we thïn ëbɛ̈n, we jur ë cɔl Awulian. Gut cï tënë, ke wɛ̈ɛ̈r ciëën, abä lueel, but before kɛn en lueel, ke nɛŋ kë cï paan Alakiir, nɛŋ kë cï bɛ̈n wën cï ke cɔɔl, cäŋ ɛn ɛn member, ka cïn kë bɔ̈ ke ɛn. Kɔc ke wën ke cɔɔl kek tën ke ka ke guests. Abï Bul Arɔŋ Bul abï lueel on behalf of the family. Ke wo kääc tënë, ke wo paan Alakiir, on behalf of the team, team wën en kääc tënë ëbɛ̈n, wën cï en lueel, ke wo kak bɔ̈, buku kënë buku bɛ bless, buku bäny, ë nyïïk Awulian buku jɔl a tueŋ. Ke yen bïku, ee kë thiin koor ku acï thieei, abï wek lɔ kuöc, ku wo ŋoot wo rɛɛc, wo ye tɔ̈ wën tɔ̈. Wo, on behalf of the team, and on behalf of the family of Alakiir Aguet Akec, wo cath 5 million pound. Yen kënë akuath. Anytime, lan jɛn tënë, ɛm yöön finance, ba nyuɔ̈th en bï jɔt adï. Ku de jɛn tënë we ca kek leec. Nɛŋ cieŋ piɛth arëët, we nyïïr dït ka Awulian, ye ke cɔl 095. Na wën, ke nyïïr thii wën kor cieŋ alɛth, bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈u ke tëtui, go MC lueel ka liu. Acie nyïïr wën ke dek uniform ke ba jök bɛ̈i. Kɔc acï bɛ bɛ̈n ɣɛn wën nyïïr dït ka Awulian. Ya lueel riëëc ke kën Alakiir, wok abï ya cath ëtök. We ca ke leec, we ca ke mɔ̈ɔ̈th, 1 million South Sudanese pound. Thank you. Protocol, aya thiëc, bï kɔc ya, në kur dhaman, ke raan ëbɛ̈n aca bɛ recognize. Raan tueŋ ba leec, ë organizing committee, cï kë piɛth cït kënë cïk looi në ye kööl cït köölë. Bɛ̈ny Arɔŋ Aruai, kenë kɔc ke tɔ̈ kenë yen ajuɛɛric, mabruk, lon piɛth cäk looi. Bɛ̈ny Akon Malek, yïn ca leec, lon piɛth ca looi paan ë Pawuɔi. Në jɔ wo rëër piny ëtï, ku jɔku Pawuɔi Princess jɔkë tïŋ ke bɔ̈, goku ya thii, nɔŋ kɔŋɔr cï röt tääu thïn, or nɔŋ jiëërɛn kɔ̈k cï la thïn, because acïn ë Pawuɔi ŋicku. But we cï wok surprise. Allegations wään jam Pawuɔi akoor, I believe acï bï bɛ tɔ̈. Pawuɔi acïku gam ë wundït la wai. Ee këde we bï jäl tɔ̈ kɔŋɔr cï ku we cï bï guɔ ŋadï. Ŋɛ de wok ya dɛ̈ŋ, goku nyin miɛt dhëŋ piɛth tɔ̈ Pawuɔi. Ye wään payam Pawuɔi, payam dhëŋ thïn arëët. Ku kënë acïku gam dhëŋ, dhëŋ acïku tïŋ, acï dhil kenë week. Ku kë cït kënë raan cï rɛl, aye miɛt piɔ̈u. Ɛn daai wën aya lueel tɛ̈ nɔŋ të bɛ̈n tïŋ wään man tïŋ. Ke ya tïŋ ke thöŋ ëbɛ̈n, uniform athöŋ, makeup athöŋ, wigs athöŋ. Wala kënë abï riɛl, abï ja daai daaide. So we nyïïr, mabruk lon piɛth cäk looi, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Yïn bɛ̈ny Alakiir, congratulations. And you're officially welcome to NCA Council. Ë të yen bäny ke payamat bïk nyuc, ku bïk kake tui bïk dan. From today onwards, ë dhaman bï wo thööc kan piny, yïn cï ya member da officially. Acïn ka juëc ke bäny bï ke lɛ̈k yïn. But ë piath bï kɔc lɛ̈k wël ke rou diäk, ago muktam du jɔl a gɔl, kï ŋic të ye mɔ̈u bäny. Yïn Alakiir, ë bäny cä yïn bɛ̈n thïnë, acie bäny Pawuɔi ëtök. Yïn cï bɛ̈n kï ye bɛ̈ny nyïïr ke Pawuɔi Princess, ku yïn bï dhiac kï ye bɛ̈ny paan ë Tuic adäŋ. Yïn bï tɔ̈ kï ye role model të nɔŋ nyïïr ke Pawuɔi Princess. Ku yïn bï tɔ̈ kï ye ambassador payam Pawuɔi, paan ë Tuic, ku jɔl a outside Twic East. Ka kï ye looi ëbën, abï ya kuɛ̈n nyïïr ke Pawuɔi Princess. Ye kë piɛth, ka luɔi yen ke londen. Ye kë rac, ka luɔi yen ke londen. Your personal life abï jäl tɔ̈ raan ëbën nyin. So, kënë ee kë thɔ̈n yïn, ba legacy piɛth ba waan, ku ba nyïïr akacku, ba ke ca lui ke brand in the right way, cï man ŋic wok ke ke ye princesses. Në cïn ke crowns tënë, goku piɔ̈ɔ̈th miɛt në ŋö, that is how a princess should dress. So, kënë athɔ̈n yïn. Ca piŋ ke Pawuɔi bï la ya, bï la ɣau ë date 10. Pawuɔi ca piŋ ke bï la ɣau date 10. Ku na le ye ɣau date 10, ke nyïïr ka wën cï bɛ̈n tënë wek wɛ̈ɛ̈thii, aa kek bï Pawuɔi la ɣau. Ë piath bï raan tɔ̈ ke raan thiin Pawuɔi, bï jäk guɔ daai në cï payam bï bɛ tem kɔ̈u. Ku ba jäk guɔ ke thïn, na ca cath arëët ke Twic East cï bï bɛ la waan. Because raan nɔŋ baai yen ke baai ŋiël acin. Ɛn ëmanë ku le riap Pawuɔi, ku le paan Pawuɔi la ɣap. Ke ala rïïr anyiɛɛi ye paanda, ku ë paandiɛ̈ ba bɛ lɔ nɔ̈. So nyïïr ke Pawuɔi awënë, na nɔŋ aden bäk lööm, ke luath ke bï Pawuɔi bï la ɣau kën wec cän, na nyïïr aa ke baai puric, ku aa ke ke piny wei, ku bï baai bï rɔt cieŋ, ku bï ya cɔi baai. Bɛ̈ny Ajöŋ ku diɔ̈ɔ̈r ke nyan cï Tarial Bek leader, paan Bol Yär, yïn cuku muɔ̈ɔ̈th, and thank you for being with us. Alakiir acïn wël bï ba ke lɛ̈k yïn, kë bɛ̈n yïn thɔn abac ëtök. In all the things you do, akɔɔr ba integrity, akɔɔr ba tääu tueŋ, ku bï ŋɔ̈ɔ̈r në ka kuic ëbën. Ku kënë yen ka bï ya legacy ba waan, kë ye bɛ̈ny nyïïr ke Pawuɔi Princess. Ku Nhialic abï ya tök kën wek. Thank you. Ku chair lady, awɔ abet aca leec wël piɛth cï kek juëc nyïïr ke Pawuɔi. Ka wɔ la tueŋ, ke bäny ë teka, yen aba cɔɔl, ku acï lueel abï represented by the deputy. Aya, buk la tïŋ. Ee yen, ɛn ë bäny ë teka, yɛn ë mony Awulian. Awulian acï piɔ̈u miɛt, guiir cä wek këde guiir. Mayɔm Bul Atem, yen ke my deputy, maktamda ke tök. Maktamda ke tök, ee yen abï wɛ̈ɛ̈t ë teka, yen abï lueel, ba bäny Mayɔm, fadhal. The Twic East community, General Biar Madiŋ, rest of the protocol atɔ̈ tëde, wek kɔc kuɔ. Ɛn ka cɔl Mayɔm Bul Atem, Mayɔm Bul Atem de Biöör, ɛn muɔny Kɔk Ŋɔɔr, ɛn muɔny paan de Biöör. Anɔŋ tëdɛ̈t, diɛn lë ba rɔt introduce në ya tënë wek, wek Pawuɔi payam. Ɛn mony the princess. Madam diɛ̈ ayï cɔl Amer, Amer Alam de Kuer Bian, ë nyan Payaac paan Awic. I'm sorry, wën ë sibat, wën ca tïŋ ɛn kën diɛt mïn të wën, ku acie man adek acïn guɔ̈p diɛt, aya nhiaar ba diɛt kënë week, lakin an nɔŋ rɛɛc. Të wën bï wo tënë, wo ke bɔ̈ bï ka yic, bï ka ë wät maath, Deŋ Athɔu, Deŋ Biöör Deŋ. Ë kënë, yen ka pen adiɛɛr mïn të wën, ku ka ya nhiaar ba diɛt kënë week, ana kë rɔt looi ya, ke yen ke ye ka. Madam diɛ̈, yen ke man Biöör, Biöör acï aa raan dït, aka bä ke tïŋ në dhaman cï mec, ë kënë, yen ke kaar ba lueel në biäk de ruandiɛ̈ kënë week, wek wut Awulian. Ka bän ke jam thïn, alɛɛc yen abän bɛ̈ny Biar Madiŋ Biar bän e leec në fursa cï yen ɛn, yen ke dï cï jam, na wën cï ril Mayɔm yïn jam në nyindï, ka lë bän e leec, acan bän kɔc në wenïïm në yeköölë. Këde rou, aye wek, wek princesses, wek nyïïr, wek looi ke dhuëëŋdun ë köölë, rinkuɔn cä ke lɔi, aa ye rin piɛth. Ku na cä ke lɔi wai, ake yakë nyic, wën ë kɔc kɔ̈k cä ke ya cä indirectly. Na ye princess, kë nyic man adekë babadu ee king, ku mamadu ee queen, ku wänmuɔ̈thdu ee prince. Ke titles ke kedhie, aa ye titles thiekiic, ku ka yen ke nhiam. Ka kɔɔr bï na cä ke rin, kë cä ke ya kuany, we princesses. Ke ka piɛth, bäkï kë ye princess ye looi, bäkï ya kuany yic. Bäkï kɔc ya nyuɔɔth në ka ye ke looi cï man wën cï wek ke lueel, ku ka ŋic paan de tui keek, ë ka cï wek kɔc ya ŋɔɔr në ka juëc. Wek wut Awulian, wek yen kɔc ke nhiam në ka juëc arëët, acie kakuɔn cä ke looi wek pɛ̈i wek nyïïr, aa ye ka juëc cä Awulian ke looi, diäär, ku kɔc dït, ku jɔl aa shabab, ku yen ë cɔɔkduön ya wek nyïïr. Aye wok ke nhiam wo ë paan de tui, ku wo ë paan de Jonglei State, ku yeku Junub Sudan ëbën. Acä ke bï lueel, acän ajuëc, ku dhaman akoor. Ee kënë aa kaar can bä lɛ̈k week. Man adekï yïn, yïn bɛ̈ny wën cï kuany, ku bäny kuɔn tɔ̈ kenë yïn, ku ë wëi nyïïr wedhie, yïn ë princess aka. Ee nyin thiek, ku akɔɔr bï ya nyuɔɔth, man adekï yen week, wek ka ye ŋɔɔr de kë cɔl paan de tui, në ka juëc yakë looi yic. I can give an example. Paan cɔl UK aŋäär në kë cɔl kingdom. King atɔ̈u mɛnë, ku ka tɔ̈u kë nɛŋ kɔckɛn tɔ̈ kenë yen, anɛŋ princesses, ku jɔl aa princes, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k tɔ̈ kenë keek. Ke kɔckë ke ka ŋäär baai paan de UK. Yen ë cɔl United Kingdom, ee kingdom en en. Ku ka ye ke looi, aa ka ye ke nyic tïït në baai. Acan bï cïn ke ye rɛɛc bï rɔt ya looi paan de UK. Acïn ke ye looi ke kënë thii king, ku acïn ke ye looi ke kuc paan de king ku paan de queen. Wään kënë Queen Elizabeth kënë thou, aa ye Elizabeth yen ka ye bɛ̈ny. Ku në mɛnë, ke raan cɔl Charles, yen ka cï tɔ̈u ke yen bɛ̈ny. Awek, title duɔ̈në, mɔ̈kkë tueŋ, yen ka bï we baai, bï we ke ya ŋäär tueŋ. Këde rou, malec wek kɔc ke protocol, na cäkï këde bäny guɔ ya ŋeet nyin, ke ke mony ë nyaai ke jam. Yen wek kɔckuɔ, kë thiin ba lueel, anɔŋ kë cï kɔc duɔ̈ɔ̈r ya rin nïïm wään ka piɛth, can ba jam në yen, ee këde tui, an cï jal dhuk tëdiɛ̈n de tui. Anɔŋ kë cɔl certificate of registration de kë cɔl TECA, Twic East Community Association. Acäkï piŋ wään, acäkï kueen, ku acïn kɔc juëc jam thïn, ke ye lueel aka cï revoked. Ee kënë, akaar ba lueel man ë ka lueel wo thïn. Bäkï piŋ, man de kë wo lui thïn, ku ka piɛth ya bäkï ŋic, man adekï yen ë certificate, abï ku bei, ke ye wo atɔ̈u ke nylon dan wala kum dan ye wo la lim, ke wo ye paan de Twic East Community, aye wo la cath. Ana në raan cie walic wei, wala raan cie maŋ wei në wo cin, ke ka cï wo pɛ̈n, ke wo ye paan de Twic, buk ka kɔ̈k kuɔn loi, ku keek buk ke looi në röt. Bɛ̈ny Biar Madiŋ Biar, aŋoot ke bɛ̈ny de Twic East Community. Acïn kë geer en tënë, whether tɔ̈ certificate, wala liu certificate. Ee kënë, ee töŋ de kë nhiaar can ba lɛ̈k week, man de kë paan Twic aŋoot ke cieŋ, acïn kë cï ye geer. Certificate nyiɛɛi, wala cï nyiɛɛi, ku wo ŋoot wo la tueŋ, ku wo loi kakuɔ. Cï man tɔ̈u wek ke we ye Pawuɔi, acïn raan lëu we bɛ dɔm cin anytime, të nɔŋ kë duɔ̈ɔ̈r nhiaar kë bäk looi. Ee kënë, apiɛth acan buk ŋoot kë nyuth ku week, man adekï yen ke kë tɔ̈u ka. Wek paan de Twic, yakï jäl luui apiɛth. Na nɔŋ kë ye wo la lim ke wo ye Twic, ku nɔŋ mɛnhde Twic ë tɔ̈u të ye wo la lim thïn, ke ka piɛth Ba këdaanë, ba ya lɔ ɣaak thok. Ku na cä lɔ yök, këduɔ̈n ye maŋ wei. Aca na maŋ ë wei, mɛn ye wo lɔ caath, aya kɔc niɔp kɔ̈k ke yeku kony në keek. Ë kë cɔl Teka kënë, yen acɔl Maŋgala kënë, yen acɔl check up. Ku mɛn wo jam ade wo lɔ ciëënë, acïn këdɛ̈t be check up yen ciëën tï, ee yen Teka. Ku Teka ëbën atɔ̈ everywhere. Yen cï kë tɔ̈u tënë, atɔ̈u Bor, ku atɔ̈u Australia, atɔ̈u US, ku atɔ̈u në ɣän juëc kɔ̈k yiic. Na ye käŋ maŋ wei, ke wɛ̈ɛ̈tkuɔ tɔ̈u US ke bï wo kony yïdï? Kɔckuɔn kɔ̈k tɔ̈u në ɣän kɔ̈k yiic ke bï wo kony yïdï? Ee kënë apiɛth, wek kɔckuɔ buk ya jam në röt. Acan bï kënë bï ya kɔc, buk röt ya kony, buk kɔc niɔpkuɔ, buk ke ya kuɛɛŋ tueŋ në käkuɔ looi ku keek. Këdiën akër yïn MC, ee kë ba lɛ̈k wek ke wek wut Pawuɔc. Acï lueel wën, an, adekï week, wek ka nɛŋ ka juëc ye wek ke ŋɔɔr. Ku në run yic, wek ke wek Pawuɔc, wek ka yak lueel wek ŋaar tui. In the executive body de akuma de Junub Sudan, wo nɛŋ two senior officials, ku ka ye mïth ke Pawuɔc, wël ka ye Pawuɔc kedhie. The Vice President of the Republic, ee tiŋduɔn wek Pawuɔc. The Minister, ee mɛnhduɔn wek Pawuɔc. Agut en cï bɛ̈ny de Teka dan jiɛɛm wo mɛn ku ye community, ee mɛnhduɔn ke wek ke Pawuɔc. Agut cï wo lueel ka lë wo thïn, ku wo lɔ ciëën, ee paanduɔn ke wek ke Pawuɔc. Acïn të yen ë tuuc puɔ̈u kenë week. Ku ayeku nhiaar kë wɔ ye tui, bïk ya wëi ye dhöl nyuɔɔth. Na nɛŋ kë cï tui aa lueel, ë ka piɛth bäk ya man ë tui, ku apiɛth bäk bï ya wëi tui nyuɔɔth man ë ke yen kë yen kë looi ku kï. Anhiaarku acan bï kënë bï rɔt aa looi ya. Na nɛŋ kë ye bɛ̈n, ku nɛŋ kë kɔɔr bï lueel, ka piɛth buk ya nyuc piny, ku wek mïth ke tik, ku yok paan tök, ku lueelku. Wën can ë lueel, ke wo ye Twic East community, man tɔ̈u Juba, Diäär Madiŋ Biaar, yen ke bɛ̈nyduɔn, ku ke mɛnhduɔn cï man can ë lueel. Agut cï Mayɔm jam, ca lɛ̈k wek wën, ɛn ë mony nyanduɔn, ku ɛn ke number 2. Agut cï Guën Manyaŋ, Guën Manyaŋ jɔt, ë mony në nyanduɔn, ku ɛn ke number 3. Acïn të yen community yen mac ku mɛnë, acïn të ye lɔ thïn, can athiɔ̈k kenë Pawuɔc. Awek wek Pawuɔc, ë Twic East community macku, ku yen mu akuma, yen tɔ̈u Mama Rebecca tɔ̈u en thïn, ku tɔ̈u Mabiöör de Garaŋ Mabiöör, ku tɔ̈u raan ëbën thïn, aye wek wek Pawuɔc, wek ka yeku ŋääth keek. Ka yen ayeku lueel, man de ke yen, na nɛŋ kë ye lueel, ka piɛth buk ya nyuc në tök. Ɛn ke ë Mayɔm, aca ye nhiaar, bï na nɛŋ kë cï tui lueel, kë mɛn ë Pawuɔc ye rɔt jɔt, ku lueel ka cïn kë cïku lueel kënë. Acan yïn këde lueel në ëköölë, ke kë bïn ë kuany cök, na ye miäk, ke yïn këde lueel në ëköölë, ku ye ŋic kë mɛn kuc bï kuany cök, acan na ye miäk, kë mɛn kuc kën abï bɛ kuany cök. Ee wɛ̈t yen ba lɛ̈k wek, ke wek ye Pawuɔc ëbën, ku wek ca ke leec raan në MC. Lon piɛth ca luɔ̈i wook pɛ̈i yiic ke dhoŋuan, abï Nhialic Awulian, abï yïn thieei, ku abï cök nyïïr ke Awulian abä thieei abï wan bï tɛ̈n, na nɔŋ kë dääk, ke ka bä yök cök kuɔ yiic. Thank you. gift kënë abï yen wun Rɛɛc Ajöŋ Dau, Ability Col Nyɔk. Ayen, kɔc kua we bï nyuc, ai kɔc kääc we bï nyuc. Ku jal lɔ jamda yic. Ayen, kɛn ke lɔ jamda yic. Ke kɔc tök kënë ɛn ëtɛ̈n, ke ka ba ke cɔl lueel rinkɛn, ba jal lɔ jamda yic. So ŋɛ, aba päl, ba yen mic acan bï rinke bï ke lueel. We cä ke mɔ̈ɔ̈th, wut Awulian, kenë Princess ke, jɔl a märken ku wärken, an, raan ɛn ë cɔl Marɛ̈ɛ̈dït, ë wär ayek ë Jiëëŋ, an, ë cɔl Jacob Mayɔm Kɔn Ayak, ke ka rin cä, an, ë wël ɛn, Kɔn ë Kuɔl ë Tuŋ Rit. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, tɔ̈ Awulian we cuk mɔ̈ɔ̈th, we cuk ke leec në luɔr cïn we wɔ loor. Raan jam tënë an, cɔl Acol Mabiöör Acol, në dhiëth ë jän awël en Atuŋ Rit. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cä bä ke lueel ɛn ke cɔl Ciëër Rɛɛc Athɔɔny, ɛn mɛnh Pagɔl Abɔ̈dït, në dhiëthic, ɛn wël ɛn ë Kɔn Kuɔl ë Tuŋ Rit. Na wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ëköölë në occasion cït kënë, ka ya Awulian ke looi në history de wɔ wodhia, gɔl ë Duk, bï bɛ̈n Bor, ku Tui, Awulian ë tɔ̈ number one ë dhëëŋ. Kɔc aa piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbɛ̈n acï my brother Maŋar cï lueel wën tënë mɛnh Agar. Acï lueel ë dhëëŋ Awulian ë lɔ Junub ku ka nyic raan ëbɛ̈n. Wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ke ya ke looi, ya kɔl dau atɔ̈ tënë, adɔc ket, ku ka lɔ tueŋ ke ker, ke ke baai nɔm. So kek aa rin ciɛk ɛn Ciëër Rɛɛc Kuɔl, Ciëër Rɛɛc Athɔɔny. Ee, rin athiɛɛi Nhialic pïïr. Aa raan baai tënë wën të wën, raan ku cän ke kun awär ë kuöi. So Kɔn Kuɔl wën ë dhɔ wat maath, ku ka cïn ke maath ba kɔc ë lɔ̈ŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An, ka buŋ Ayun Mawan Biöör, an, Juëër Jalë. Wan ka buk Princess Mäth Awär wa cieŋ ka. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An, cɔl Adol Majöŋ Deŋ Anyaar, an, Juëër Jak, ku an, tiŋ Juëër, ku kac panɛda ka kac, an, kɔ̈k ke aa paandiɛ̈, ke aa panɛda. Kek aa wärda bä thiɛn Nhialic kën week. An, cɔl Aɣɔc Kiir, thɔn Manyuny cï Ciëër Rɛɛc bä ke gɔl. An, ka ya Jiër Mayɔm Magɔt Abɔ̈dït Pagɔl, ajël Ariar Beek. Kuɔt Atuŋ Rit Kɔn Lun Aluel, ee my uncle dhïc. An, cɔl Mabiöör Kuany Jɔk, an, mɔny Abɔ̈dït Pagɔl, kuɔt Isaiah Atuŋ Rit ë wën wään mäth. Ee yen, we cuk ke leec, we nyïïr ka Awulian, cï kë piɛth cï looi. Ku ca wän mäthda, Isaiah Kɔn Kuɔl ca cɔl ëköölë ke guest of honor, bï këduön bï thiëëk. Rin cä ɛn cɔl Kɔn Bɔl Kun, na ye dhiëthic ke kuɔɔt ke wën wään mäth. Rin ke Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Aye cɔl Ajöŋ Dan Tuc Can Awulian Payaath Pandiŋ. Ku an jɔ ya tiŋ Abɔ̈dït, an tiŋ a raan ye cɔl Col Nyɔŋ Rɛc. Kë kaar ba jam arëkë, aye lueel raan ëbën anhiar dhëŋ Awulian, ku acïn raan dhëŋ ëtök. Na ŋa në mony Awulian, cï yen application, please, dɔc bɛ̈n tomorrow. Bär gɔɔk. Ee yen, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ë raan jam ɛn ka ye cɔl Ability Col Nyɔŋ Rɛc. Wɔ kɔc kääc tënë, an, rɔ yöök kan ye prince, na we princess. Lanu raan ë jam Jöŋ Dan Thuc, yen ke tiŋdiɛ̈, yen ke man Rɛɛc Ability Col Nyɔk. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th la yum cu bɛ̈n këduɔ̈nic, këduɔ̈n Awulian. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, cu bï ya cuut, cu bï ya witnesses ke launching de uniform duɔ̈n, we princess, ku inauguration de akutnhom duɔ̈n, le wɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Ye yen yïn Akon Malek, Nhialic kenë yïn, bravo në biöök piɛth cïn nyïïr biɔ̈ɔ̈k ku ŋɔ̈ɔ̈r cïn ke ŋɔ̈ɔ̈r. Yïn ke cɔk de yïn Alakiir, congratulations. Nhialic kënë yïn, yïn buk cɔl Nhialic bï yen nyic, ba nyïïr ba ke ba ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth. Wɔ kɔc tɔ̈ në wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum, ku Isaiah Kon Kuɔl acuk introduce to the podium, ku jamduɔ̈n bï thiëëk, ku wek le wël ke nyic bï wek ke la tueŋ në cieŋduɔ̈n në 10 million SSP. Ayen, wek ba ke jäl pɔ̈l, wek panda ba la nyuc, ku ba jäl la në jam de yic. Ye köölë, aba kek muɔ̈ɔ̈th, wan mäth, the chief guest, Paul Ajoŋ Garaŋ Manyɔk, kënë Duk Bonyko, yïn ca recognize. Raan dɛ̈ ba muɔ̈ɔ̈th, ë wan mäth Ajaŋ Makuac, kënë Duk Kunyde, yen patron of the day. Raan dɛ̈ ba muɔ̈ɔ̈th ya, my brother Adam Ajaŋ, kɔc na cï jäl, ka ba muɔ̈ɔ̈th, can ë tɔ̈ në ëtɛ̈ɛ̈n. Wan cï kɔ̈k ba nɔm në Malan Martha, yan Kiir Dut ke special guest. Malan, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. An bï jäl lɔ në kɔc dïïr ka Awulian. Gɔl në bäny dïïr ke baai, gɔl në raan cït Manyɔŋ Deŋ Dial, ke Sultan wat Salatin ke ka Awulian nïïm. Ku raan cït Bol Alɛŋ Mayen, kënë tɔ̈ na kut nɔm de Museveni nɔm, na cï liu tɛ̈n, ka ca muɔ̈ɔ̈th nyinde yic. An kɔɔr ba bäny ke paan ë Tuic, akaar ba ke recognize, ba ke muɔ̈ɔ̈th ya. General Biar Madiŋ Biar, ke mɛn Awulian, ba yen ke bɛ̈ny de Tuic, aca muɔ̈ɔ̈th nyinde yic. Kënë deputy de, man ë cï jam tɛ̈ɛ̈n. Jɔl a kɔc nɔŋ ye köölë akaar ba ke muɔ̈ɔ̈th ya. Pawei Princess, ke ŋɛɛr, raan cɔl Akir Tit, Tïn Diŋ, aŋɛɛr keek manë. Go ca ke muɔ̈ɔ̈th nyinduɔ̈n, wan cï kɔ̈k ba nɔm maar, na Akon Deŋ, Akon Malëŋ Deŋ, man wäär ënë kɔn ya bɛ̈ny nyin cï la piny në ye köölë. Ajuɛɛrduɔ̈n ca looi ajuɛɛr piɛth. And my special thanks goes to kɔc ke looi ajuɛɛrë. Yen ya kut nɔm de IEC, ŋɛɛr Abin Mayandit, ku jɔl a deputy de Akir Kon Atim de Biar. Ku ca ke leec arëët, wak ke bɔ̈ tɔŋ ɛn ba yɛn la invited wan, ku luɔi invitation duɔ̈n la honored. An cï nyin miɛɛr të cï wɔ ajuɛɛrduɔ̈n luɔi thïn. So we ca ke leec, ku we bï ka juëc kɔ̈k warëk ba ke ya looi. So thank you very much. For the interest of time, anyai, karasi ai thulau, raan jam ciɛɛn acïn kë piɛth ye bɛ lueel. Kɔc juëc acï jam, ku wël cï ke lueel ai wël piɛth. Ku repetition acï piɛth. Ke we ye Pawei Princess, rin kuan Arɔŋ, ku acï kɔc juëc acï jam thïn wën. Raan ya Princess ë raan wën ye wun king. Wärkuɔn gɔl Doctor John Garang Mabior, ken ë raan ë luel baai, ŋiar kɔ̈k ë luel baai. Arɔŋ, ba rɔt a cɔl waya, acan wën ë kɔc wën cï baai lueel, kënë Junubin, ka cï röt pal wei. So kɔckë, yen rin kuɔn ayeke la cök. Ɛn nɔm, an bï jäl bɛ̈n në alaka diɛ, wën week, ba gɔl në alaka diɛ ke ɛn nɔm, ba jäl lɔ në alaka de wunda kënë Awulian. Anɔŋ kɔc cï kënë ɛn ke mïth ka Awulian, ba lui kënë ɛn. Ban cï kɔɔr ba jäl në podium nɔm ke kɛn kek acknowledge, because na ca bɛ̈n paan de yï raan, ku ke raan yï wec cieŋ ka dhil recognize. So ɛn anɔŋ kɔc mïth lui kënë ɛn ke mïth ka Awulian ke ŋuan, ku aa kɔc wën cï we nyai represented, anyi cieŋ arëët kënë ɛn, ku jɔl a kɔc lui kënë keek. Raan tueŋdɛn, ë Samuel Mabior Thɔn, Thɔn Abɔi, adhil tɔ̈ tɛ̈n nia. Mabior acï wɔ bɛ̈n tëmec, wɔ cï lui wɔ në yen Stanbic Bank, në run juëc, wɔ cï kɔn lui wɔ në yen NPA, ku wɔ lui wɔ në yen Horizon Bank now. So, ala bä lueel raanë, aca nyic for a very long time. Ku ke we representative piɛth, ku nyiɛc ë kɔn ku në Shawam de Awulian yic. So, Mabior, yïn ca recognize, ku yïn ca lɛc në cieŋ dun, yïn Awulian, yïn represented. Kɔc kɔ̈k ke lui kënë ɛn manë, ku acïn kuany mïth ka Awulian, Aye raan cït man yï Ajäl Makuei Biaar, ku jɔl ya Agon Malöŋ Alɛɛŋ, ku Deŋ Mɛɛn Awuɔɔk. So, ke Awulian ke ke ŋuan, alui kënë ɛn, ku ɛn lec Nhialic can cï dhëlda cï yök, ku alui piɛth wän keek. Ɛn ë kuën, wän mïth bï ka Awulian, especially mïth ke paan Doctor John, wä ke kuën ɣɔn Kenya tök, bïk lɔ school tök yic. Të gal ɛn en ajuëc, kënë Jɔŋ Kuny Atem Anyaar, yï Mabiör Akon Mabiör, yï Majöŋ Athithie, yï Mabiör Deŋ Utuŋ, ajuëc ke mïth ke kuën kënë ɛn ke mïth ke paan Doctor John. Ku wä cäŋ apiɛth wän keek. Na nɔŋ kë raan wën looi, ku cɔɔl raan, kë raan abɔ̈, acan bä thiɛɛi de bï waan ëtɛ̈ɛ̈n ya. So, en ke kë ba lueel. An bï jal dhuk cɛn ë kaam de Abɔdit, and specifically kaam de Pagɔl, kɛn mɛn Pagɔl wän Awulian. Ruɛc bï kuɔ, wan wek acï cä rɛc. Ane lum galam diök ke thɛm bäth bari ba kɔc gɔ̈ɔ̈r nyïïr kuɔn cuk ke thiaak. Ke Pagɔl, because Abɔdit ëbɛ̈n acä nyic. Go ya kɔc nyïïr, kɔc ke thiëëu dhetem, nyïïr kuɔn ke thiëëu dhetem, ku aya Pagɔl ka cie Abɔdit ëbɛ̈n, acuk ke thiaak. Anhiar ba ke lueel rin, and I will read them very fast. Ashan a luɔi ke honored ke kɔc wën ruai kën wɔɔk, because a kɔc la dhil kɔc ril. A nyïïr ke princess ke cï ke thiaak tɔŋ wɔɔk, ku a kɔc la dhil kɔc ril. Raan tueŋ ë Nyandeŋ Jɔŋ Bai, en ke man Sultan Thɔn Akuaŋ Mɛn Rɛɛc. Raan ë rou aya Kuaŋ Ajaŋ Ŋaŋ, ë man Adir Nyɔŋ Rɛɛc, kën Engineer Kuɔl Nyɔŋ Rɛɛc. Raan ë diäk a Col Diŋ Duɔɔt, ë man Gai Gɛrɛŋ, kën Mayɛn, Gɛrɛŋ Mayɛn Akuak. Raan ë ŋuan a Thon Ajak, Ajaŋ Aguin, ke man Majöŋ Anyar Kuɔl Mɛn Rɛɛc. Raan ë dhïc ë Yar Mabiör Gak, ë man Kuɔl Nyɔŋ Mɛn Akuak. Raan ë dhetem ë Apajöŋ Diar Atem, ë man Mayɛn Malith Jɔŋ Akuak. Raan ë dhorou aya Thiëëŋ Jɔŋ Ajak, ë man Aja Mayɔm Kuɔl Nyɔk. Raan ë bɛ̈t Alakir Deŋ Ayɛɛi, ë man Anyiɛth Matiɔp, Ŋɔŋ Yuaŋ Rɛɛc. Raan ë dhoŋuan ë Malaŋ Biar Atem, ë man Ayuɛn Bɔŋ, Mɛn Ayuɛn Ayɔm Akuak. Raan ë thiëër ë Yar Adau Majöŋdït, ë tiŋ Uncle Muluaŋ Ayol Rok. Raan ë 11 Anyin Madil Atem, ë man Akuany Diktor Rɛɛc Mun Rany Rɛɛc. Raan ë 12 aya Amun Arun Kuany, ë man Thɔn Mabiör Puŋ Mɛn. Raan ë 13 Acol Cɔp Tiɔm Luɛɛl, ë tiŋ Majöŋ Rɛɛc Ayaŋ Akuak. Raan 14 aya Pajöŋ Deŋ Akuɛn, ë tiŋ Engineer Aguɔny Majöŋ Akuak. Raan ë 15 aya Jöŋ Dau, man yen man Rɛɛc në tɔ̈ tënë man Col Nyɔŋ Rɛɛc, man Rɛɛc Col Nyɔŋ Rɛɛc. Ku raan ë 16 aya Pajöŋ Atem, yen man pan Col Gai Mathiaŋ. Kë yan ke kueen ke kɔ̈kkë, ë ba nyïïr kuɔn, yan ke wai Pagɔl, especially ke nyïïr thɛɛr. Yani, nyïïr thɛɛr 10, I think I over 10. Ke cɔɔi wär thiaak ya, ë mac yï wä mac wän week. Taban Abɔdit, ku Awulian ake mac thɛɛr. Në wuɔr ciɛɛŋ, ku jɔl a even Köl Marik, wä ke mac. So kënë, en ka yï raan wɔk riɛu can bï bɛ̈n, ku kɔc kën week. An cï nyïïr kuɔn cï ke thiaak, acä ke bɛ kueen, I 16 as well, but acä ke bɛ kueen, including nyan kërë wai je en nyan kënë baba cï thiaak ëtɛ̈n, but ke nyin jäl bï la jäl. Cɔl Yar Malith Rɛɛc, ë cï raan cɔl Atem Anyar thiaak. Atem dhal pɛɛi, ke cë thiaak. Wä kën ë bï la thou ke dhïc. Ku dït cï rɛɛc ë tɔ̈ të nyan kën Amɔ̈ɔ̈r ë thiaak, ka tɔ̈ të tïm anë ë nyan ë tiŋ Mabiör Athiaak. Yɛn a nyïïr juëc Pagɔl. Pan jɔ wär aca piŋ ëtɛ̈ɛ̈n ënië, aja tɔ̈ jɔk ë nyan ë Pagɔl. So, la ba lueel Awulian, anɔŋ nyïïr juëc Pagɔl cï ke thiaak, ku wä cï thiik tɔŋ keek. So ɛn, for the interest of time, zaman ë lɔ, ɛn cï bï jam arëët. Raan yen ba thɔn, because yïn kɔc yï raan na tim kï bï yïn. Raan ba thɔn, ë bɛ̈ny yen cï lɔ bäny në köölë, Ala Kiir Tïn Diŋ. La Kiir, nyanku ye kɔn, ë bäny cï mun ke bɛ̈ɛ̈r. Wek la piny, ku cï ja wɛ̈n nïn ye köölë. Kë lë ba lɛ̈k yïn, na nɔŋ kë cï ya nuan, ke yïn ë lɔ tɔŋ en. Ku thiëc aca raan wën nɔŋ experience cï kɔn tëëk ëtɛ̈ɛ̈n, lë bï lɛ̈k yïn, yï ye lëu dë. Agut cï function cït kënë, tëde kɔc cït mani abin mɛɛnë, you keep them close. Because anɔŋ këdun bɛ ya looi, ke yï ke thiëc, ke ke cɔɔl, bïn bï ya tiam. Yen kek la ba lueel. Best of luck në bänydu yic. Kë ciɛɛn diɛ, kɔckuɔ a contribution ënë cï lueel tɛ̈n ënë, 10 million kë cï ke pledge looi. Pledge de ca bï caal, I have it in envelope. Kë tɔ̈ ënë dollar tɔ̈ in envelope, kë SSB atɔ̈ ë gɔl envelope kɔ̈u, so ba la collect it, le we 10 million, le we collect. I think an cï kɔɔr ba jam arëët, na nɔŋ raan ba bï dɔm cin, yen kë ba dɔm cin. I think ɣɛn cï thök, Nhialic kën wek. Aye rin cä. Ka ba ke lueel, ɛn ke thɔn Malual Atem. An cï piɔ̈u miɛt, munasib rin nyïï cï looi ëköölë. Nhiaku, buk bɛ dɛŋ leadership jadid ë nyïïr. Fa week communities cï bɛ̈n, acuk ke leec, yen dɛ cï wo shabab. Yen ke yen, abï dɛŋ këduön looi miäk, wo bï bɛ bɛ̈n. Yakë bɛ̈n aya, këde bɔ̈ wɔi, yen ke këdun ke we tui. Yakë bɛ̈n, cï wo we cɔɔl, yak wo cɔɔl ë kakun yiic. Ë tɔŋ leadership cï bɛ̈n, ke we youth. Tɛ̈n youth, ee anya kënë wën kënë. Ëköölë, ee këde nyïïr ë ka loiku. Ku këde wɛ̈t thii aa kɛc looi wään, run wään cï lɔ. Ëmënë, ayeku lueel yïn, ala Kiir yïn nyin tiit nyïïr for the next 2 years. Kënë anhiaku, wo bï kɔc yïn, ku yïn buk supported wherever needed. Akon acï lui arëët, acuk leec since 2018, ku cï man ye lɔ piny ëköölë. Acuk leec, ayeku nhiaar bï payam de nyuak, bïk bɛ lɔ lööm ku bïk kuɔth ke ye bäny, në bäny de diäär yic, or bäny de ku bɛ̈n lɔ paan de tui, can acï ŋiɛc ŋɔ̈ɔ̈r. Kakë, kek aa ka yeku ke kɔɔr, ke we loi, we nyïïr, relaunching of your uniform. Ee ke ye wo buk we nhom, can ago baai we tïŋ. Ba yïn baai, ë nyïïr awën tɔ̈ tënë, yen ee wunda, yen ke wunda bɔ̈ wɔi, ke ka ye wo ca thiëk, ke ka ye wo ke nhom. Na cuk bɛ̈i ëkööl tënë, ke ka ye wo ke bɛ̈i, buk ke bɛ̈i nyuɔ̈th baai. Ai diäär Awulian, alëu bï ke aa diäär Awulian, ku ka lëu bï ke thiaak ë tui, ku ɣɔn kɔ̈k wääc. Fa aa nyïïr cï ke piɔ̈ɔ̈c, aa nyïïr cï ke piɔ̈ɔ̈c, ku ka cï gät, ai diäär. Na thiëëkë, yïn mɛnh ë tui, ye mɛnh Bor, ye mɛnh Duk, ku raan dɛ̈ŋ lëu en, man cï ye lueel adïtic, ka yeku lueel yen, ë nyïïr ke ai diäär alëu cieŋ. Fa yen uniform, ayeku lueel ke uniform, Acie uniform guɔ, ee raan tɔ̈ uniform yic, ë ka youth ku kɔc. Ku raanë, ee ku lueel ke raan, ee raan ë guɔ riëëu, ee nhiamde Pawuɔi. Ee, adɛ̈ŋ guɔ discipline. Kakë bɛ̈n ke kakë lony ku keek akööl ë week, piny ke piny la cieŋ, cän ago yï lɔi wun pei. Fa week, we nyïïr, Nhialic abï lɔ kenë week, ku Pawuɔi acï yï cin ɣɔ̈k. 200 nyïïr, aya lueel rɔt wo cï daar. 200 nyïïr cän bï cath medan acï tënë, rɔt wo cï daar, rɔt wo cï gup piɛth. Ayeku lueel wek bï Pawuɔi abäk miɔɔc yic, abäk miɔɔc yic ë runë, ka bï bɛ thiäŋ cï man thɛɛr wään ye piäät, ku jɔku nyïïr ala kɛ̈i. Ë kënë, yen ee kë nhiaarku, bäk lɔ bï apiɛth, cï man wën cï ye lueel rin aa ril, rin aa ye ke gël nïïm. Rin ke princess acie rin kɔc, akɔɔr lon dït, akɔɔr lon dït, akɔɔr bï raan aa humble, akɔɔr bï raan aa hard working, akɔɔr bï raan aa honest. Fa ɣɛn, nyin ca bä piny, an, nyïïr, aya lueel ayï Nhialic, ë nyïïr ke cɔk piɔl gup, ku bï ke wundan abï ke luööi, agut cï kööl tök, bï yen aa piŋ ril në lɛi, ku mäl bï ke bɛ̈i, bï wo bï bɛ thiëëk, bï wo diäär kɔ̈k bï bɛ̈i, ku bï ke bï dhiëth Pawuɔi payam, ku shabab, ayuku lueel, nyïïr ë kɔckun ke ka, raan cï ruääi kënë, raan cï ruääi wur, nyïïr aa diäär, acï kek nurtured, acï kek groom, aa discipline, aa diäär piɛth. Fa yen, na cï ruɔnduɔn tɔ̈u, cï thiak nyan wundun, mi cieŋ yï lääu, kënë priority tɔ̈u wek, wek shabab. Fa ɣɛn, acï gääu, ku ka piɛth, ba wël kë lueel, wek bï gup pial, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, wek cä ke le rin Bɛ̈nydït. Wek nyïïr, yïn Akon Malek, aya lueel yïn cï luɔi looi, cï luɔi looi kï rɛ̈ɛ̈r Awulian kï anya, agut ben yï thiaak ku lɔ ku looi luɔi kï ŋoot kï cï la paandu. Nyïïr acï riëëu, ku cɔk yɛth ca tɔ̈u ë nyindu yic, kï tɔ̈ paandu. Na cï jɔ cop ëköölë, kï cï bänydu aca jɔ gam kenë tiimdu, yïn bï jɔ lɔ ma salam. Aya lueel athiɛɛi abïn jɔ lɔ nyuc paandu. Ku jɔ nyïïr ka Awulian jɔ ke waan, nyïïr cï jɔ lɔ leadership ë cï man ɛn, kën aa la kiir ë tït. Fa yen yïn ca leec, luɔi ca looi run ke bɛ̈n. Në köölë, ke aa la kiir cï yen thööc kenë leaders ke, aya lueel aa la kiir, bänyka, jɔ luɔi looi cï lon Akon Malek. Na de kï yï nuan kï lɔ nɔŋ en ë mɛnhkui ku lueel lë kara kënë ba looi adï. Ku bäny, thaa gɛm ye yïn apiɛth. Ku na ca lɔ jɔl a thïn në karac, ku na ca guum, ka ca lëu. Fa ɛn ke wo ye diäär ka Awulian, ke wo ye märku, ayeku lueel mabruk, dɔm londu, ba luɔidu looi cï lon Akon Malek. We wëthii wɔ rëër tëtï wo cï döŋ ke wo ye diäk, ke wo ye bäny tën. Ajök Kuɔl aye lueel ɣɛn adë ɣɛn cï bɛ̈n, but lon maktab Nairobi, adeŋ kakɛn, adeŋ ka loi keek. Fa yen aba lɛ̈k keek, ɛn, adeŋ kë luɔi dë ɣɛn cï bɛ̈n. Fa we ya Ajök Kuɔl ke mɔ̈ɔ̈th. Wɔ ke wo ye diäär ka Awulian tɔ̈ tënë, ayeku lueel yïn ala kiir, wën ë tiimdu, maktamdu, sanduŋdun abuku yiɛ̈n yic 1 million. Ke wo ye diäär ka Awulian. Fa yïn, we mïthkï, yakë luɔi looi, Nhialic abï thiɛɛi, tɛ̈däŋ bï mony ë paandu bï guɔ bɛ̈n, ba bɛ rëër ë thöc nɔm cï Akon Malek. Fa we cä ke leec,